Ka taona sang jing Pakai Pathen, ka thum teng le ikim eipe jing. Ka lunga ka gel lai jeng in jong, nangma in na hesoh in eipe ji tai. Ka thum teng le Pakai nei pe ji tai. Kei dinga lhasam le lhinglou ho chu ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in nei pe ji tai. Mi lungmong si ga ka mu te. Lungset thei ngailutna a ding Pakai. Ready? One, two. One, two. Nangma koma tao jing jing te ho, nangma in bulhit peh louna nei ji poi. Ka thum teng le Pakai nei pe ji tai. Kei dinga lhasam le lhinglou ho chu ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in nei pe ji tai. Ka hinna le ka damna pen Pakai, ka sil ding le chen ding hin mo le phat a. Nangma ka hin vahchoi nau o jong hi, nangma koma ka mu jou ahi. Ka thum teng le Pakai nei pe ji tai. Kei dinga lhasam le lhinglou ho chu ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in nei pe ji tai. Ka taona sang jing Pakai Pathen, ka thum teng le ikim nei pe ji. Ka lunga ka gel lai jeng in jong, nangma in na hesoh in nei pe ji tai. Ka thum teng le Pakai nei pe ji tai. Kei dinga lhasam le lhinglou ho chu ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in nei pe ji tai. Hello, dam dam na. Evangelist Paogin tuni a kin nei ding pa hi in, akigu dan ana sa lheh jeng in, i vet ong le sun sun um in. A insung miten a back down kipapi um mama jeng in, Ama jong Pathen ama pui ding i tahsan nau, i ginchat nau ga phongdoh uvin ahi. I kouna va jong hi. Happy. Oh, happy ke. Hi, everything. Hi, everything. Chela happy. Chu Lem Khutin. Ni ho jong kichibai u te. Khu khat hi jong le kichibai u te. Dam dam nai o. Ding kom tau, ding kom tau, tong tai tong ni tong ta. Hei, lang ana nong masa nang nang. Kei kong kei chu ana. Ipi koi dia ham. Sum na le ka koi ka ben su. Ipi ha reception ham lai. Vai khat na nei jong sin tu ra. Mei le hoi. Mei lo khat. Ma chu sen tam chu buai don ni. Ha? Ani yu si, si. Bol. Kari bol, kari ta. Hello, hello. Hello, hello. Hung isunga hi usher hon touna ihoppi pi uva hi, ima jong mun vai ni tou dingin Pakai min in tin na kin dingin. Eima ho chang hi. Eima ho chang hi. Eima na amo. Hallelujah, hallelujah, amen. Nei khat nau, na kisan talin. I program dan ana chang kikai diuvin, Pathen in eilungset jal uvin, nikho le phat ho simthei nalai eikoi uvin. Tuni nikho in isopipa uvin program neocha hin gon hijongle, hitabang phat mu thei a, damna le phat pha eipeu masapen in, i Pau Pathen thangvahna ipe masapen u ahi. Waiting for God for 28 years of evangelistic service. Evangelist Paogin Haokip, amun, Molnungphai ECA Church Sisikul, aphat 10:30 AM to 2 PM. Anikho 17 January 2023. Mister Reverend Haosei, program ahile conductor Pa Thongngam, phat patna Reverend Hemkam Apaneo, lemna thusei Upa Letchathang, a upa. Tuin kiphondoh dungjui bang uvin, phat patna Reverend Hemkam Apaneo, ama Pathen henga taona mang dingin kou le phat. Tunia, Upa, ngaikhohna jal a hung pha jouse, achunga kipa thu kahin seiyin, Pakai min salam kahin pe uve. Pathen agu uvin lang, toh than ding khoh tahtah a, kei ngaikhohna jal a hung nahina chunga kakipah in, Pathen in naumpi ding u hen lang, Pathen koma taona hin hung e. Ka Pau Pathen, lungset khutona dim, nahoidam noi nikho pha neipeuvin. Thina gam ahin, manna gam ahin, khosunna gam ahi bouve Pakai. Hijongle nahoidam jal in tuni nikho thina le natna eisuboi louvin damsel a hitobang naphatna jal a kipah khom thei dinga chapa nahoidamna thu ho, na angsunga kipah khom thei dinga nahoidam u mantam kasan, hallelujah, namin thengthang u nachung kipa thu kahin sei ahi. Loupina le sahin dei u sin ngai hi, Pakai Jesu min henga katao ahi. Amen. Lemna thu eiseipeh ding uvin, Upa Letchathang, a upa aman lemna thu eiseipeh u le, Upa Letchathang. Tuni phat a hilai mun a ding thei a ka um jeh in, Pa Pathen thangvahna sangpen kape masapen in ahi. Tuni nikho in, Kegin Pathen na antohna, kum 28 lhinna chan gei mang thei a i um nau hi Pathen jal ahi. Chutah le hiche program mang dinga, naiya le gam le gamla a kona hung a sopi unau, chuteng le minu mipa hung ho jouse, insung mipi ho jouse thalheng in kipa thu sangtah in kahin phong in ahi. Lolhing lou ding ahi, muntina atohkhompi loi le gol ho ahi. Chutah jongle angailu cheng insung mite ho kikhom thei a i um nau hi, i program ho lolhinna ahi in, nangho jal in Pathen kathangvah in, nachung uva Pakai min in kipa thu kahin sei in ahi. Ama hin kho thusim jong hi ihet khamkham in, hin sei ing katin. Ama jong hin sei thou in tin hijongle, ama sei chu achom in tin, kei sei hi achom hung hi ding ahi. Ama jouse chibai bu nei, kikhat jet lam um ti ga dong le han phan te. Kipa um in, tuni a, hitobang phat a, hung man ti jiuvin, kakipah mama ve ti vetsahna ahi in. Tunin, minister pa jong hi, Pastor Haosei jong hi, kipapi um mama jeng in ama hin, aneo a kipat kiti le, Kegin Pathen na antoh, Patna kipatna hi, ama hin ahin khoukhah pen ti di dan ahitan. Hitia chu hung kiloi uva, ama jong hichan hung gei jeh in minister pa jong tunia hung pe jouvin ama jal in kipa thu isei kit uvin ahi. Gin hi, ama hi, alungthim hina mong mong ahin, kol ho tabang ahi. Kol ho tabang ahi katina chu, mi khatvei amusol chu musol ti tabang hi, hinkho khat hi ahi. Ama hin bol ding ati ngal ngal chu ham jou hitalou. Abol le lai le chu ama chu thal lhu ding mi khat, lungthim khat hi nei mi ahi. Ama hi tuti phasah lai in ahung, chapang ahung hi phat lai chun ama hi ipi ham thingnoi mi jong ana thanom, Thangtom party kiti ho jong chu ana lut lut jeng a, ana jam jeng a. Bible sim ding jong chu ahile anei a chu khuttem tun jeng a hi ahung um tai. Ahile chulai phat hin, Bible sim ding jong chu mi hahsa te ana kihi jeh chun, Bible sim jong chu sum seng lou a hithei lou ahi jeh chun, ama chun ahi Manipur dunga jong hi kanom kit lou lai chu amu kal dan. Ahile mun chom khat na chu kasim ding, ti chu hi jing jing ahi. Ahile Kerala Cochin kiti a hi kasim ding ti ahin gel tan ahile, la jong chu abahar ding cha kinei jou lou chu. Eiloi chu iti khat chun ana kium in ahile. Ahile Pathen jal chun, sa le langa sopi u le nao te ho hiche bahar ding chan gei chu ahin tou in ahi ahile. Hiche a chu, hilai a chun BTh graduate ni kala tai in ahile. Hiche jou kit chun ama hi kidang tah me. Hiche jou a chun ipi ahin tup kit ham iti ahile, Korea che ding ahin ti kit in. Hiche a pon kigenthei bom sena Korea kache kit ding chu iti kiti ding tam ti chu. Ahile taona men ding ahi, Korea chena theina ding a chun ti. Pathen henga chun tahsan le tahsan lou kigom a chu hung kitao ding. Ei dinga chu isop phat jong hilou ahitan na, Korea kiti. Ahile ahung kitao tan ahile Pathen jal in hiche Pathen in eilungdei lonsah kit tau chu. Ahile chea chu bank account a chu ijat lakh ijat ham khat umlou ahile, che thei kit talou chu foreign che ding. Ahile chea chu lungdon um a um kit ta chu. Pathen in eiphatthei bou jongle kilungdong jeng chu. Eiloi tabang chu na. Hiti khat chu ahung hitan ahi ahile chea chun Pathen jal chun ipi ham, phai la, neo lam len la, tong vel la, sopi te ho. Hiche a ahin bol te ho khat aum in ahile. Hiche ho jal chun ama jong chu, hiche langa chun hung che lou kit thei in ahile. Tua hi mihem hi, keima gel dan in, akipe lou popo chu na, Pathen in lampi ahin sempeh e ti hi kagel in. Evangelist a hung vah kit tan ahi ahile. Hiche langa kachena a jong chun, leimata, angaitoa u pu mo loi, pa le mo loi na. Hita chu ahin boipi uva ahile. Tuni a hi, hichan a hi, Pathen na ahin toh lou thei nalai. Hiche chu kaga ngaito na hi ahile. Hiche ho hi, Pathen natong a, hichan gei a hung lendoh thei a, maicham kisem hi loupi ahi. Mi abang chu na hi ahile, ipi ham center service hi doh ho. Ahilouleh, ja chom chom a service hi ho chu. Thupi tah in agel in. Kei vang chun kagel thupi chu ahi ahile. Hitia Pathen natong ho, maicham kisem ho chu. Gel thupi a kinei jeh a chu. Tunia maicham hung kisem ahi ti hi. Ahung khom nu le pa, sopi u le nao te ho koma kahin phondoh ahi. Hiche chu ahin ama hinkho thusim ti dinga ken, mipi hon jong iga het diu, ba kaga phondoh ahin chutah le. Jineina lama jong hin, mi vaicha genthei kihi jeh chun hiche Thingboi toh ahung kichenna hin, mo ahung kidong kit tan ahi ahile, katoh nau vin. Ahile, Tokpon langa kache uva kahung kihou u chun, tulai a chu, sang lakh khat kiti ho jong hi imai talou chu inei lou uva chu na. Mi genthei te chu, ahile kaloi hon, atoh nau vin, tua mo nalop mai le nakichei ding ahitai. Nakichei ding ima neilou ding. Keiho Thangsi a um kahi uvin. Thangsi Molnom puna chu nache a nagakisel jong abei. Keiho chu, gari a kachena chu iseipeh u ahi. Ahinla, hiche ho jong chu ga kibol ahile, kijo kit jeng a. Hiche Pathen in lampi in sem to pi pi u na hile. Tuni hin, ama jong hi, tila chu ahile, Churachandpur a jong hi, ihung a le in jong kinei lou. Ahilou le mi in, tua, Yamaha kiti ho, alui ho chu. RX kiti ho chu na. Mi khat in anei jong le koma kiding ngam lou chu. Hichan geiya chu na kikhosa geiya chu. Tuhin, Churachandpur a hin. Cheng thei, geh thei hin ahung kium in. In a jong mi lhun jat thei in akium in le. Chu jong chu la gel la hin, Pathen kathangvah mama jeng in. Isopi sanggam phunna ding, gehna ding, ilungdon ihahsatna ipanpi ding hi, adim ajam in ahung um tan ahile. Hiche ho jal in Pathen kathangvah in, tunia jong hi, hichan ahin phah theina, Pathen na ahin toh theina ho hi, kangaito na hi ahile. Hiche ho chu seilha lou thei in kakigel pon ahile, kakipah man jal a kahin sei in tin. Hiti chu, mi tamtah chu, anu apa jong, ana thi a ana mang um tai. Keiho hi, Pathen jal in kapa te ho. Laiya toh kapa, ajou a hung tao pa jong chu, kapa ahin, chutah le pa, Jamthang ama, amani jong hung ding hon le pante. Kapa te ho hi damna lai ahiuvin na. Amaho jong khu kapa te ahiuvin. Kapa le pa to an. Hile, kan hi beng nom a, Hoipu Khuplampa, ama hi aum min ahing nalai hin, ama vang aum lha thei poi. Tuni, kum nan nan hi laga kimin sa le pha ding hin, pa te ho jong hi, ka um in, keiho jong hi, kei jong hin, kapa te, Pathen in damna eipe nalai hin, kanu le kapa. Kei jong hin mo jong kanei a, tu jong kanei ahitai. Kei Pathen vang bou kachan nau khat ahi jeh in, tuni a hi, mipi hon, ama chungchang thu a, ichan geiya nung boipi uva kei jong themkhat kipa thu a kahin sei in tin, kipa thu le, ahilou le, keima hin, hinkho thusim a kahin seina, ichan chun tin, seithei seival um le Pathen in kingaidam u hite, kakipah e. Lemna thu le, hinkho thusim themcha iga ngai doh uvin. Kei hin hinkho chu le ban ban a seinom um ding. Neo lai thu ho jong hi sei ding than ngam tam tam. Tu chon a kia ki. Kon na ni na ki tu na ka ban di na. Aneo lai na ki he ji chun. Tua thanopna le neo lai thanopna chu. Aneo lai le tunia hi a smart lou sese hi. Ka jong het lou mai thei. Anap lou jong amu nom lou. Atou tu nom lou jong amu, tou tu thei lou jong amu nom. A copy ni. A copy. Aloi u hi, mi loi ka kian ka dan a thi. Min, i in thim thim le he ding, he lou a he ding chu. Phai le a ka nin jui sap tu. Ka loi u in te loi chu thap tai. Ka loi u in te loi chu thap tai ti la su. Chen le ai na ngol ka ta ni ba. Tunia lai. I chu na hi hi. Jong le, neo khat kei jong kan ta la tin, ajou le ka la la le ha ji ji diu. Tin. Koi tabang pon lo thei ding, ama jong he in ajou le ama in, ahoi pai to kom pio hen lam, tuta koi tabang, koi mo pon lo ding ama jong le, insung mi ke lo lo min tin. Adang jep mu ho in insung mi ahet lou jep jong um in tin chu chu man. Ahin kibol ding in ama phat lam le na ti in ti in. Tuin, vachoi la isahpi diu, nungah Kimneinei ama aphat nung ding thu len phan ding. Lasa ding hijongle ken jong Pathen thangvahna kahin pe nom in. Amasan, kapa Pathen na hin tohna, hichan chan le hin pui pa Pathen, chule tuni nikho a, mi hijat pi ei kimuto khomsah u, kapa ahi, hichan chan le hin pui pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Chuteng tahle, lasa them, ahilouva le, asa thei tampi um jongle kei jong, laimuna kapa kin loupi nikho a kei jong Pathen vahchoi la sadoh thei dinga ka um jeh in jong, insung mite le, adeh in Pathen chunga avel vel in kipa thu kahin sei in ama thangvahna kahin pe ahi. Pathen vahchoi la tuchan eipui kabel Pakai ti la hi tuni, Ka pa hin puipa Pathen ahi jeh in, i hetsau hi jongle, eiho jouse jong eihin puipau hi Pathen ahi jeh in tunin hiche la hi Pathen min loupina dingin kahin sadoh nom e. Chan eipui ka bel Pakai nang bou nahi. Hichan ka lhuntheina Pakai nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan a eiching jing Pakai, na phatna le nei khotona aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in, hichan ka lhun jouna Pakai nang jal ahi. Molcha molsang aneitu in nei kaihoi le, molse chanse ho kon eiching nang bou nahi. Thina thei tamtah ho kon eivengin ka Pakai nang bou, neipuina ho akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in, hichan ka lhun jouna Pakai nang jal ahi. Ka hatna jeh a ka jo ding ima umlou. Ka phatna jeh a ka san ding ima umlou. Ipi kahi, o ka Pakai, ka insung jong ipi hi a, hichan chan a neipui hoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in, hichan ka lhun jouna Pakai nang jal ahi. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in, hichan ka lhun jouna Pakai nang jal ahi. Pathen in vahchoi a, vahchoi a ding Pathen in tauhen. Kipa mi. Kultur haosapu phat a kape hitin, chubana chun, lasa ding khat ini kou kit diu. Chujou teng le chun, minister pa phat ini pe lou diu le pha intin. Kultur haosapu, Pu Hotmang ama phat na pe le kan tham te. Phat pha eipeu Pa Pathen amasapen tah in thangvahna ipe masa uvin ahi. Tuni hitobang program kiman ding hi, khosung min jong igelna jong ana pang lou. Evangelist pu hi khosunga acheng e ti chu akihe in, aman hitobang program hi hin gong inte ti jong hi akigel poi. Ana thil ahung cha, ahung cha ding ahile, Pathen loupina ho hi, Evangelist pu a kon ahin, khosung mi hinkho le nao in ahin, hitobang program te ho gondoh theina le mankhom theina in phat te ho ahung chal in. Hichu tuni hi imang tauve. Hiche kho le veng thusim themcha khat kahin nung lah nom. Khatvei keini 25 wedding anniversary nikho jong chun, themkhat kana sei tan. Thusim a chu. Hiche kho le veng hung kisem hin, akho le aveng chun kana um meimei nalai uvin. Kikhop khomna imacha jong aum thei nai poi. Hiche hin, Evangelist Pu Hegin hin, Evangelist G Thangboi ahin kouvin. Crusade program kamang uvin, chu crusade program kaman u toh kilhon chun, crusade program kachai chai u hin fellowship kanei pen uvin. Hichea kona chu, hiche lai khosung le veng sunga hi Pathen houkhomna, khong te ho hung dinga, dah te ho hung dinga, Pathen thu ho hung kisei pong e ti chu, amasapen pen a kahin tahlah nom ahi e. Tuni hin kipa mama jengin, khosung veng sungin jong, a program hi le ama in Pathen na ahin toh kal kum 28 hinna. Pathen thangvahna program khat ama a kona asem ahin, ama a kona asem ahi, khosung le houbung jeng jong hi, tuni hin Evangelist Pu Hegin a kon hin khosung le houbung in jong Pathen a kona blessing kamu uve ti chu, Pathen kathangvah nau ahi e. Tuni hin, example khat achom a lah ding hilouvin, ton le tah gom lang hintin. Tuna kin neipa hi katunu toh kicheng hijongle, pendol a hin kei dinga hi kakote te khat ahi na. Kapute ahi. Kapute hi sappao a hi stone killer kiti bang khat ahi na. Stone killer kiti hi tunia hi kajahna nom tah khat ahi. Stone killer, chonsetna songtum banga tah that thei dinga na, Pathen natong ho loi hi, chu hi ka vachatna ahi e. Tuni hin stone killer ho me hi stone killer la i koi lou diuvin, mi jouse hi i panna mun theng cheh hi stone killer la dinga hi Pathen in eingansei u ahi. Tuni hin, kipa um kasa mama jengin, kipa thu sei ding tampi aumin hijongle, phat tampi hinlou chu hoi pontin, tuni hin kipana jalin, keini akhobol, avengbol pa in jong, Hegin kum 28 himpuipa Pathen in tunia Pathen thangvahna program ahin semna ahin, kho le veng thalheng in, khosung vengsung mipi thalheng in, keini nupa in kipana jalin, kadin doh petpet hin, pon khat in silpeh hen kating, hichu kei houlimna phat achaina jeng hitante. Ijakai jouse Pathen loupina chang intin, Pathen in Hegin jong, malam te Evangelist pu jong, Pathen na atohna mapui jing tahen ti chu achaina kataona thu chang tante. Thuman tamtah le, thilpha bolna, comment ahin bol tan, tuin, Vahchoila, nungah ningcha kona, ingai diu hintin, chiban chan le chun, houlimna, Minister pa in phat, ahin lah pai dingin ken, Nungah Mingchan, Pathen vah chu lan sang ding le, Minister pa phat nei pai le phat te. Pasal, thu chom chom kasei na. Ka pu, pasal hoi kap thei lou ti le tuni nikho kidang te ka pu ka kamu. Amit ding lou chu, ahung chu, ei da ka khalou pe ke. Ka mitlhi ahung lhung ve. Tuni nikho kipana mitlhi hi jeh in, kho ding poi. Ka pu le ka pi hin eingailu mong mong in, kei jong ka ngailu in. Kasei ding ahile, ka pu le ka pi toh hin keiho, keima hin, ka relationship hi ahoi hi jing e, ama teni jong hin, ka boina jouse a pan ahin la jing lhon in. Tuni nikho, ama teni chunga jong kipa thu kahin sei in. Adeisah hon bang tah in, avahchoi lam chu kahin sa thei man tapon, dei bang tah in phat jong kahin nei talou se. Hijeh chun ihet jing sau jongle Pathen vahchoi dingin tonsot in choi a dingin ti la chun sa hi. Pathen abu in tin, Minister pa phat na pe leng phan te. Amu khalou be insunga, hitabang Pathen phattheibohna loupi tah. Hegin le loinu insung mite ho ahin, chutah le adia kapa te ho. Hegin pa te ho, ka pa te ho, ka tian na, Hegin nu te ho, ka nu te ho le sopi te ho jouse. Nangho jal in Pathen ka thangvah in, chuban le king le kang a hung ho jouse le, nai la le gamla a hung kalsong, Hegin ngailutna jeh a hung kalsong ho jouse, Pastor hen lang, Evangelist hen lang, Pathen lacha, ahile haosa upa hijongle, nabonchauva ka ngailutna le ka jana, kin thempu hina dol a, ngailut salam kan bol e. Ka kipatna lam themkhat hin sei leng. Hegin hi, ama hi tuhin i ka het uva le, ja jong um in, na. Pathen dan jong tampi tongdoh ahi hen. Chutah le, ngailut jong ana um tai. Tila chu, khuti be be lou ana hin. Athusim hi themkhat in sei leng. Nagaland a hung um in, kei ka het dol a chun. Thangtom party a Thangtom tom, mi min khula ding a na kun doh. Ama jong le a Thangtom hol a na pang in. Nagaland lai chun party hi a bulin sen in se cha party loi, Thangtom party loi, EPP party kiti am na. Lai na ma jong hi, a Thangtom hol a jong chu, ana kin bul dan hi. Henglim a camp a hung um in, a u in nam pui jin. Hilai hin keiho hi team work khat ka um uvin, crusade bol team work ka um uvin. Thangtinlun ahin, kei ka hin hen jeng e. Paoneh kiti ho loi. Ahile, hiche lai hin, hiche thinglhang sese a khun, keiho hin crusade camp hi asun ajan in ka dal uvin, hiti chun camp kana kibol lai ama hi, ka camp a chu hung jao tai. Hiche a hung peng thah tan ahile, nikhat hi keiho area upa Khaigin, Kaigin akiti tan, Vangmol Kaigin, upa pang tan. Amani akivop hon in. Nikhat hi kei koma hin, "Heu, nang hi kot chasam ni," eiti hon in. "Na jou na siam ne, na ta na siam na, ta ta na siam na," kati, kaina. Kapui lun. Ato ne ne ta ne na. Ni o cha non chu ipi thu a ni o cha. Heu, Pathen thu na nei hi ko cha. Na o cha na chi lo thei lo. Ka cha ka tha. Na va lo thei lo. Ni o cha mo mo le. Ka thupi na nin hon. Ka mat kai ta. Ka le cha hin. Ka bol bol na bol hon ding. Ka to to na to hon. Na chi hon ding. Ai san bung mul khat, Pathen bung mul ni. Chuta le hiche, Thangching, hichang hi ka kopi. Chai an ngol, tui ngol a, an nong ngol hon ding, tui nong ngol hon ding. Ni thum. Chuta le, chu jou ta le, chu ni kihou ding. Ni ngai ding hon na, kati. Thupi cha khovah khao ding ngai tai. An le, aloipa chu ka solna nung ka lou in, aina akiche ta. Ama hi Paogin hi, ati khat, a u na sei banga chu, ati khat chu, kinung khin lou, kima khin lou. Ni o cha na le ka to, ka sei chu na bol le na. Ala chu, a sa ni a ta che. Ati a chu, cha hin mani a hi. Tuhin ageldoh lou vang kahe ta. Paogin hi athu di. Asei khat chu kitepna khat pa chu athi tokah a bol mi ahi. Jet thei, vei hei um thei lou. Nung hei ma hei um thei lou. Mi hei mai. Ahile, ama hi mi kitah ahi. Jouse thei lou, na, khat ahi. Akisei sei resolution chu chepi jing khat ahi na khat kahe in, kapachat mama mi khat chu ahi. Ahile, hiche hin, mol kalhanna a chun ache tapon, Milong mun mol kiti. Ipi ham, ani a mol kiti, mol sang khat am. Hiche mol a chun aga che tan. Ni thum kitep pe chu, ni li ahung um tan. Tui jong adom pon, an jong ane pon, tui ngol chu hah pen ahi na. Tui kisan jong hi angol a. Hiche chun, upa pu ani a, upa pu chu. Mi ni thum kisol a, ni li ahung talou a le. Gafe kin chai in iti ta. Ye. Ale ama chun, aga chen, champra pum thum apo pi. Na ka tha ko tham ka. Ale, upa pu, champra pum thum na po chu. Paovin chu, gilkel bu ang khat po pi, champra pum thum na po pi chu, na ka tha ko tham ka. Tha ko de lo, hiche chu kini asa le lit dia. Jat jat. Ale, hiche hin, ina chun taona ka manpi in tua hi natoh ding hi. Keima suhsuhna nasuh ding kati. Keiman camp kabolna mun sea nache ding. Mun dang a che le chun nalat thei lou ding hi, min chapang ati ding na. Gollhang chapang nathu alah lou ding. Ka camp bolna jousea thanlon gam a tah nache ding. A camp, hiche chu Songsang gam na. Hiche lai a khu nache ding, akho chu nache ding, Gangte kho jong le, eimi kho jong le. Ka u in eisol hi nati ding, ka u Haosei nati a le. Nati che che thei, thei jeng e ti chu. Ale ama jong le kisei bang bang hin ache in. Kailam noi lang tile, tun Aisan bung a kipat chu lang hi Kailam chung a kiti. Hilang se khu Kailam noi a kiti. Kailam noi mu kha lou jong hi um ding ahi. Kailam noi a pat a chun ni thum ni li lang hita kikalson na mun a chun aga chen. Kipa um tan ahung lhung in, hiche chun ahung lhun pan hin. Keiman kasei in. Taona kachop ding ahi. Taona kachop ding ahin, hiche hi nalungtup namolso tah a ken taona, kanu koma kachop hon ding. Pastor nu tah hi. Taona in kachop hon in, nikhat vei khat khat ama ding katao. Niseh, hiti chun taona kachop hon in, nilhah seh le hin ama ding chun katao. Ahile, hiche hin Bible College ahung um tan, Bible College hi, heu, katan kei chu kataona chu adang ahipoi. Bible jil ding. Neh le bu vang aumpoi. Nache ding hi je. Na. Kati le. Gel ding lou, sum le pai gel ding lou, che ding hi je. Ti chu, ti topic chu. Bol ding, ti chu, bol ding, ti. Adan chu, mi lungkhom, ti hoi Pathen in ajam na. Hika bana le, Evangelist Nelan jong hi, alungkhom ding dan hi. Christian te ho hi koima cha, na, apha gin gin um lou. Solchah Paul jong chu apha, apha hilou hi. Jesu na leu kiti chu, apha lou ngan. Mi pha lou ngan, kisop thei ma hung kileng doh. Hichu doh ma la thil le. Satan jong that ma. Na. Ama jong hi, mi lungkhom tai. Hia hi, i vet nai le. Pathen leng natong Crusader kiti ho hi, mo chu chu leu chu, na ne pu ke le. Le leu ha ai, thang khat kipu ai. Chon nem dan a kim ba ai. Hao kin jong hi, mi lungkhom ta chu. Ai le. Lungkhom lou le hiche abol doh lou ding ahi na. Khatcha neilou, aneilou kahet chu, ahin sungai na. Akoldoh na ding umlou. Apaisa umlou, aima umlou. Ahinla, kelpi khat anei u chu, amu koma thum le, nom talou. Kahet ding chu. Kisei ko ni. Kasi, ale chai, rem le no loi, upa kum ho loi na, ngol phabep khat na, Pakai a dinga na, ma ho loi na kitu na, kuchina na sol lu na, biti san chai, hichea chu kachopna chu, kataona chu atan deh pon, kakipan pha kit e. Ahile Korea ahung in, ahile Pakai jal in Korea chan chai kit. ECM a kal hi nom mong mong lou. Huti le, hekin na fit thong in na, na mel thong wa jin lin jong na lin in na. Hei loi chu ipi jong a ki in. EC a lut in lang le director khat beh na. Kati le EC a chu, no mo mo lu. Kihen ding chu, ama hi, chu, reu na lo, na lu lo ding. Kihen lo ding hi. Ba lo ki si Pathen gam a hi, ti ki chu na. Ma hi kihen kum mi ti. A len le le ding, tia chu kin lo. Ama hi international speaker. Keiho kihen mo kai ta hi ba. Ne, na lo ma lo. Tia ja chu international speaker. Insung hi, ati ahin, apa ti ho sese ho hi, acha ti ho hi, apa, pa hen, pita mo, kai din pa ho ko. Houbung phun na nei ki chu na. Houbung phun na nei ti acha ti ho jouse ho hi. Khat cha men mo um lou be na. Akai tu te ho ko, ken, solfa te ti le. A upa intermarriage le, a thong a jong intermarriage kit le, a chate ho intermarriage, intermarriage ni ma ho. A chate ho ko intermarriage, tu ti ki su ke. Ta, a ko lo ma ho ki ka na le. Ki ka na le. Lai sao, mo ti di chu thaja nung ji. Asa thei lou ho, ko thim dan ti e. Pakai ba choi te hin, Pakai kin bol te, na. Ka ban dan le, pastor, evangelist, te insung. Ahi vin, o cha um ta. Jangkholam te tobang ahi ve ma, na. Ale ba, kya si be si le. Pathen in an le mong kari ba. Kipa um tah ding ahi na. Inam sung, insung ba ding a jong. Vetton tah ahi. Chutah le, sopi Paogin hi, tuni chan gei in, crusade bol, camp bol, kichol le hi la, ana toh pa hi, atoh jom jing, ho hi, kipa um tah khat ahi. Kei jong, ka taona guilhunna khat in ka he, tunia na. Jamaha an nei lou. Chu. Ama, na, sa ma, sa ma, ni si na chu. A hoi pen hi le kilom na si. A chen na ro, thil jouse hi le hi. Ta dia chu na chu, ma chu, koima mo ni ni ya na. Ama insung hi ta dia, ama ho a dinga chu mi upa ka hi ham ti thei khop hi la, ka insung hi na. Ana kiboipi thu. Ta upa pu ho ta jong hin ana kiti loi. Ama jong hi, phaya hi gim ji chun, ama ho hi chu kipa thusei a. Ahung lhun jong le welcome ka kibol ji chu. Ama toh, sim chairman pa toh. I ka dim diu ta ka chiu le. Kin kipa be sa, bo cha. Manga na lu, tum tum a. In hon peu chu. Hiche chu ka neo chu, ka nga thei lou chu hi ta ni na. Ka ne de se a ma, cha na he a khon. Roi pa chu a hou pa. Ai a khon, hiche a khon chu Manipur a a khon na. A khon na, a khon na sa na. A lung jing. Bu ja thum pang, bu ja li, de ja ka kai. Ka Manipur sunga am ko ka um lou. Ba ba thum ko su bu ja thum pang. Ja thum pang kiti chu. Longkai a, Longkai thum be, Longkai li be. Bu ko su kai de. Ka ta ti pai be na. Ta dia, ama chunga jong hi, a upa jong cha ta. A kei jo chu, an kote kinora, a kei jo chu hospital ka ti. Ka ngaito le. Ama kichai lou lai in, a naopa toh, jama kong kipo kilo ka hung accident kilo. Ka boipi kit. Ama na ka lang hupi thei lou na. Kan ni lang. Lou le vang chu. Ni lua na tu chunga chamang la ne. Jam ta ka na genthei lou na, genthei na. Lou ba sa lou na kinopsa. A genthei ne lou se wa ka kipang kha ki. Ka ngaito le tu chunga, genthei na ho jouse kitol manga na. Ba du, ni thum ta ban si. Psalm number 116, chang 1 chu. Ko kin ngai a ka thu nei pi din keiman Pakai ka ngailui. Aman ka heng lama kol sung ding in jia chu ka hin lai sa ko ma ka ha. David lengpa kiti na hin ko kin ngai a ka thu nei pi din keiman Pakai ka. Mi tampi hi ma no hin. Aho kin ngai a thu ma pi ja mi lei ha. Va mo kiti mai. Pathen a ho kin ngai ho. Na ti lo. A nei pha na, a hao pha na, a chi pha na, Pathen da ngan na. David in ma ko kin ngai a ka thu mai pi din keiman Pakai ka ngailui. Tuna gigin in nan bol hi kipam. Pakai na ngailut na soi na. Pathen dalhah na ding. Hia chun, hichea hin, thil jouse hi Pakai kona hung ahi. Pakai kona eipeu hi. Psalm number 121 na chang 1 na chun. Ka dal hoiya kona eipeh thei um ham tin keiman thinglhang lam ka ve. Van le leiset sempa Pakai kona eipanpi hung ahi. Ahung na pa chu target pa chu ahom chu ahi na. Mi tampin phatthei bohna chana ahom helou tampi. Hichun tunia hin Psalm number 116 na asei bang chun, iga bana le, kei mina nathum chan u chu ipi jongle kabolpeh ding ti chu Jesu in, Jesu nasei chu, Jesu seina nungjui ho hi thil ijakai abolpeh ti imu anei. Hijeh chun, Gigin in jong ama min in, ana thumna ho, ana ngolna ho, ana kipehna ho hi tunia hi aga imu. John bung 14 chang 14 na chu, ka mina nathum chan u chu ipi hijongle kabolpeh ding. Tunia hin, ama mina ana thum ho, ijakai Pathen in abolpeh jin, tunin kipana maicham asemna chunga hin. Gini lama hung na maicham, kipana maicham Pathen koma kahet. Amen. So, Hegin hi, tuni hin, nahin nikho pha, nadamna pia, thitheina le mantheina kona nahin dengdoh a, napanmun le najilna kona nahin domsang a, settohna le kigentheina le hesohna, Pakai lengna natoh ho jouse a kona nahin kipanpi. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen chu loupina chang hen lang. Ken keima, Pastor Housen, hiche maicham hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin Pakai kona kape ahi. Hallelujah, loupi chungnung Emmanuel. Leiset le van sema, asunga thil um jouse sema, ijakai hesoh, jasoh, musoh, mi lungset, kotong ngaidamna dim jinga, keiho jong eisem uva, eihuhhing u, ka Pau Theng chungnung ka Pathen. Lamdang le hela nampi na lhagao puihoina jeh in namin loupi kathangvah e. Tunin sopi pau gin kakhut a katham pen hi nangma khut hihen lang. Nangman Pakai, navangbohna chesa ho jal a kipana maicham asem chunga hin nahetna dingin nangma kahin thot tou ahi. O Pathen, nangma nama hi, nangma lengna hatah a toh cheh chehna ding hi kathumpi, abana kathum kit ahi. An le tui nan phatthei boh lang, sum le pai nan phatthei boh lang. Pakai, hahsa le genthei ho jouse kithopi thei dingin, akhut ho le akeng ho, nathua namanchah bangin, nei le gou a jong namanchah pehpeh dingin jong nakoma kathumpi ahi. Loupina changin, thangvahna changin, pachatna changin, hiche maicham hi nangma hung kichoisang dingin, Pakai Jesu Christa minin nakhut a kahin vopsah ahi. Amen. Amen. Okay. Pathen vahchoina khat ana ngai kit ding ti. Nungah kinei ding, kipa thu ding jongle, nungah kinei ding, Pathen vahchoina khat sa kit ding. Asa deu teng le, Hegin anu, kanu in, phat hin mong nalai na phai tin. Ama hi anu kha le, mong mong dingin aphai. Ajeh chu khat toh khat in kal in pen lang kipa thu sei na hi. Na. Khat toh khat in, len na bang in present lang kipa thu sei na hi. Hung ko ding hi, Hegin anu kha le na phai. Hiche nungah kinei dingin Pathen vahchoi la sah jou teng le, kanu hung houlim intin, hichu abanban in chan chu na tu na ding le khan te. Pathen vahchoina dingin, leiya son ding khat jong umlou, Pakai nang kason e, kalan sang e. Leiya son ding khat jong umlou, leilou thil ho bei ding. Leiya kisonpi ho bei, vah bang amol jitai. Pakai Pathen kisonpi hon vang, lhasam ding neilou ding. Pakai kulpi a neite vang chu, atosot a lhasam kit talou ding. Leiya son ding khat jong aumpoi, Pakai nang kason e. Son ding kaneilou jeh ahipoi, nakitahna ho jeh in. Abei theilou, amang thei nailou, Pakai nang bou nahi. Nakitahna aloupi ngei e, nang katahsan, Pakai nang katahsan e. Mihem jinga kingai ho le, van mihaona song ho. Nikhat ding boiya lungdong ding, akisonpiu bei ding. Lei thil ho a mang lou ding umlou, vah bangin achu jing. Pakai bang kisonpi thei umlou, sopi banga kumkhua kilim ngailou. Leiya son ding khat jong aumpoi, Pakai nang kason e. Son ding kaneilou jeh ahipoi, nakitahna ho jeh in. Abei theilou, amang thei ngailou, Pakai nang bou nahi. Nakitahna aloupi ngei e, nang katahsan, Pakai nang katahsan e. Leiya son ding ima umlou, kisonpi thei umlou. Leiya mun ding ima umlou, apum den ding umlou. Leiset loupina jouse mang ding, ahoina jouse toh. Pakai nang kakisonpi pen e, nang kasong e, thil dang jouse sangin. Leiya son ding khat jong aumpoi, Pakai nang kasong e. Son ding kaneilou jeh ahipoi, nakitahna ho jeh in. Abei theilou, amang thei ngailou, Pakai nang bou nahi. Nakitahna aloupi ngei e, nang katahsan, Pakai nang katahsan e. Nakitahna aloupi ngei e, nang katahsan, Pakai nang katahsan e. Kavahchoina Pathen in phatthei boh kit ta. petu Pathen thangvah in lang. Tuna kahin sei ding ahile, akim abia jong sei jong tin, Kevin ahi hina kahin sei ding. Alou dan a jong aphat na jong kahin sei ding. Kei nu kahi jeh in, aphat na jong kahen, akhoh na jong kahen. Hichu ama hi aneo a pat a, ati khat chu kihing mi ahi. Hia chu, neo lai lai jong hi, lou a kon lou a i ti. Henge, ti ti ta. Ahile, ei chu, i men jen jep lou le, na la ha le ta non ta ta lou. Hiti chu na. Ahile, aman, alou in a u in, khabep pi khat asei. Pastor Haosen jong, khabep pi asei tan. Hijongle, ama hi khat dan hi, Naga gal a mi tampi ahung thi lai chun, in gote ho ahung thi tan. Henu chu, i sopi u nau hi chak thi, kei jong volunteer chu kati le tin, tabang sei sei. A u na kai lu nin, ale, Bungron a sikul a kai lai jo. Ka lung a nang, i mu jong chu la sei jong. Jong chu, i ti lu ta o, ka chu ka lung a nang, a pa to, ka lu jong. A u thu thu ni sa hi te, ka ti na jong ka pa na ka um lai jo. Chuti chun a u in. Sol nai je, lekha jong asim nom tai e, ti na. Apon pai ka ti ko na ti ta. Atu ba thang tong pai ti ti na wa tu, ba jao ding ai ta. Ale, a thang tong pai ti a ba jao tu, ka sa kha nai, aman ba ti na ni ai ta. Pengthah lou ahi chu, ahung kihedoh na le, chuchun ahung kichai. Pengthah lou a chu athi le, vangam hung lou ding ahitai ti ahetdoh phat in, ahung hung kit na. Apo vai jong chu sakhao jong ahi, sati khu khat kan le cha chu pon vai chu mai thi. Hiti chu ahi. Heri ni, athutah na khat chu, agot khat chu, abona na a, athal ngan chu jong apho sa ti chu khat na la na. Hiti chu ahi. Pathen in phatthei boh hon e. Chapa nga kanei hon in, chanu ni kanei hon in. Akhet thu ahile Thathang chunga ahi. Tuhin aneo pen pen, kei khat ni tong Pathen in kiti hon. Hichu a chu ngaito ahile hin, Pathen hi isun kou le, ilampi chu Pathen in ipeh ahi kati. Athem jong kahon e, them jong kahon e. Kapna mun tina na hi, hatlou lhasam koma Pathen na kana toh kham, kana kana toh hon le. Phatthei in bol hon, phatthei in hon hi, pasal nga le numei ni ahi. Pasal khat le numei khat hi um tahih jongle, a u te ho jouse aum. Chate lah jong, atahpen Letthang, ama hi, Pathen deilhenna muna ahung um in ahi, kakipah lheh jeng e. Upa, Pathen in upa khat in ana semdoh na le. Tuni chan dingin, area sung hi lang houbung sung hi jongle, seina hetna, nahi jongle, apen mun ho hi alha lou hela, apen hin Pathen kathangvah e. Ding uvin, ding uvin. Kipa e, kipa ho jouse ho, anu e. Ama ho ya pa. Mama pa. Kasei se toh, kasei pha toh. Tamtah um ding ahi. Kasei khel ho, na ngaidam uvin lang, kasei kha ho, Pathen in ichan keu a hin phatthei boh peh tauvin o. Tuin Pastor Elvis in la khat ahin sa ding ahin, Pathen vahchoina neitah khat ahin sa peh in tin aman chu beh chu present kabol nom e ati aman jong na. Hichun sa jou ding le tunia, Hegin in phat hi kilu pai le phante. Pathen loupina ding. Oi, ka pau kin hitabang nikho mu kakipapi na jong hite na. Hey, hey. Mipi ho jouse bon uvin, a ding utin. Ko chan ka, ei, ba, ba. Tou tau te. Jam ka ka. U le nao te ho, nu le pa te ho, pi le pu te ho jouse. Nabonchauvin Jesu min salam kahin pe uve. Kakipah in tuni nikho kipa nikho a hung ho jouse kangailut u khatcha umpoi. Nangho neingailu soh kei uvin. Kagel in le kipa um kasan, hitobang kum 28 channa evangelistic service katina pen hi Jesu Christa huhhing Pakai kisan kum a pat je Pathen lenggam a dinga kahung kipeh lona pen hi kasim sim a ahile 2022 hi kum 28 ahung hi ding tan. Ahivang chun December, November a chu mandate ti kagel a ahile, keima kakibothup jou pon, tuni hin kahin mang thei tan, chujal in Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin ka history neocha kasei ding ahi. Ka history kasei dungjui hin, keiho hi Pathen in cha thum in phatthei eiboh in. Hiche hin kathupi, hitin kasei, "Thanking God for 28 years of evangelistic service," kati. Hichu hile, anniversary jong hilou, abang khat 25 lou, jo chu na, 30 jo ahile, tin kei vang chun, hichu kagel ne na jam ko. Pathen ithangvah nikho mong mong hi, kimang hen lang, ithusim hi kisei hen lang, isopite ingailu ho hin ngai le ti hi kasei ahi. Kan ko jouse hi special tah a invite kan bol ahi, kasopi ahi, ka insung mi hita kakou tamlou ahi na. Ahi mong mong ho kakou ahi tu chunga hi. Tuni hin kakipah mama jingin, kahinkho thusim umdoh hi themcha kaseidoh nomin. Hiche hin kan kijihdoh in. Tunia minister lai pan keu, ko jouse hi kasuhmil theilou. Mi tamtah chun ahung mitdoh phat le, ana khokha hoi asumil kei kasumil poi. Ajeh chu, Lhagao a eina pui khang hi ko jouse hin, pastor jouse hin, 1993 hin kana peng thei lou. Hiche chun, eiho, eimite hin, underground ti chu, thingnoi mi inei nailou tabang ahi, aum nai ahi. Adih chan in sei in. Koi kei ati vang chu themcha na kija ahi. Gal ahung um tan hile, Zopi ho mun tin hung kihal a, kathang tom behseh na, kalekha sim kadalha, kanu le kapa koma, puan neigotpeh hon o, kei hi akibulu ho kahilou e. Neigotpeh hon kati le, boi, thil hahsa tah nache got e. Nampi a la thi ding kahitai he nu le pa. Kei hi nam ma la thi ding kahitai. Tia kache chu. Kache jing e. Kache a le alon ni helou kana kache jing tai. Hijeh chun hingkah kona pen hi hingkah kona kaum lai u ahi. Hingkah kona hin kana, kone kachin chingphei kajol in. Hiche chun, oi, kate kapen u hi bangse kasoh uvin. Hiche kana um uvin ahile. Ajo jo na hin duty kapu na hin, Laimanai chu Naga ho khu ahin na, chingphei toh ki boundary ahin. Laimanai vang kihal tan, single pedal, jangnoi met khat kakiput in. Chang ni lei lei. Kataona chu vo Pakai, kamelma toh nikitohsah in ti nalai chu kachang ni lei lei chu. Ni kani kakah ma le ging lou. Chan geiya chu kathang na, kalung chan aji jam lou, chan geiya chu na um kai. Nikitohsah ni nalai. Al, kapengthah lou kan kihet dan, imacha kaneh poi, ahivangin Jesu Christa huhhingpa kakisan lou kahet tan ahile, kamong thei tapon, thil le hoilang kache dem ti hi, nasatah in keima dinga kigeldohna, thokang in pia lai chu kageldoh tan ahile, hingle ma hin kem um tan, ngailut kem. Chulai tah chu gal lai hijeh chun mi jouse gal lungthim aput lai hi. Hijeh chun ngailut kem abol uvin, chua chun ajouse ho hi lamkai nahiuvin tin, Reverend Onpu kho akou uvin. Na, Reverend Onpu kho akou uvin, ale ama jong um tapon, ama jong athi tan, ama kho akou uvin, hiche kem a chun keima jong ponbai kakibon in kache tan, tulai hi sa i on pia la koima che nom lou, chulai a chu kagilkel mong mong lhagao a na. Kache tan hile kahung pengthah tan, Jesu Christa houin pon dihtah kahin kisan tai. Ahile 1994 hin Pathen natong din kouna kachang tan. Sam number 37, chang 1 na pat a chang 5 chan ho, seithei lou sang sang kalungthim in burden nasatah in lhagao mang ho ngainatna di chu. Lhagao mang ngainatna kanei phat chun hiti chun kache tan, genthei tah in kavah le tan. Hiti chun kahung kipen in Pathen thu kahin sei tai. Kahin sei lai hin chulai chu ahahsa mong mong in, iche leu se houbung upa ho koma kilhung ahin, akhang phei uva kilhung ji. Ithoh hah thim a le acha hung len chu ima chu chet chet ji na chulai khang chu. Guest house room ti jong um poi. Pathen na 1994 a chun Pathen na kahin tong pan in, genthei tah in hiti chun ahung kihung vah len. Von jong kanei poi, ni le le kanei. Oh, khat isot le khat hi a ding. Underwear jo, underwear di le, underpant di le, khat le le kanei. Bible khat le le kakipah hita chu che jeng, von kikhel le jong kanei lou ahi, adih chan a sei chu. Ahivang ka burden pa chu nasa lheh jeng in ahile, kei ka lhagao mang kapoh nen le chu, iti ham sei jou lou, burning heart ti ding ham na, kalungthim nasatah in lhagao mang kapoh na tan ahile, hiche ni chun che lou thei kakigel pon kache, kache na ahile, Pathen jal in, hoilai lai ham kaga che. Gangte la na, ECC la kahung che tan, chen pastor ho se ajo, acho, asei tan. Ho se hin taona kachop ding ahi, hijeh chun taona kachop ding nahin, hijeh chun nache chena hi, kei che chena che Tuilang kol lang kho hitan na. Chen 1995 a hung kei hi kitan. Tuilang kol a kache, kache a le ka upa. Kei chung chan a pa Thongmang hi, 1995 a chu, ana thi ahi. Hia chu Tuilang ban ngan na lho in, avui nau Thenjol a, avui na kom kaga mu na hile, thu kasei in, ka upa kivui na. Ale, kamang in kamu in. Henglep banga thu kasei jongle, mi hi kap jah jah jeng, Pathen kathangvah e. Tua hi Bible a kijil jou ahin. Ithipna jong kisonpi thim itan pen. Mitlhi jong kang ta. Imacha kiseidoh talou. Jena um. Kagel a le Bible kasim masanga. Ka topic ho kavet a le tun kaseidoh thei tapon. Pathen na kave ipun chu kasei. Ale, hiche hin 1995 kum chun, ho se hin taovin. En ngol a natao uva le Pathen in aman ding ati. 1995 kum a, en ngol a kataona chu Pathen in nasatah in phatthei eipui. Tuchan gei eipuina pa vang hiche a chu hin ti jong katahsan ahi, sopite ho. Pathen kou tahtah ho vang amolpho poi ti hi kahetdohna khat ahi. Aban hin 95 mama chun Mongken a hin na kahung kit tan. Hoilai kona kahung kit, hoilai ba kahung kit, Pathen thu aban ma kahin sei kit na Mongken khoto langa kon kadammo kit. Kale chen midam thei tah kahi nai. Kadammo in phat chu kate nu. Kakithin jeng na. Hita hi kakithin jeng a. Katisa hita chu um lai in tulai tamong ve le pha ding hin na. Mun pia pia tai tai kong a. Goli khu chan kan jot jo a hi kadammo phat chun. Lou jao a khun mi khat bia nom in tin. Hilai te ho kahung a le kahin ding ahi, kadam ding ahi. Mi khat beh in, iti ti ding ham, mei iti pin tin, tui lum i om pin ti ta kahung tou pi na hile, Khubong lam to kan jot lai in, lou a hin, kahung lhun lhun a hile, lou a ana um mu jong chu, ana kithin kit. Mi ana ti kit. Koima dang jinu jong hipon, keiho a katuteu, Kou Thangkam na, Kou Thangkam loinu khu nei kit chu. Chan kakipat kit a Mongken kajot kit e, o. Kahin comment a, mong ken kachot ken ala tama to hi, kasei di chun. Dammo sasa kan jun ahile, tichun kahung upa lam seite tun mong jang acheng tauvin, amaho khun achate tun ajinei gam tauvin, tute jouse eijan uva kahung damdoh. Damlou a kapa hin eihung pui kit, lamka chan kenga kahung kit hin na. Hijeh a kathi ding ding ahi tam lheh jing. Themkhat kavel sei leng, hitichun, kahung umin Pathen in eipuina pa hi kagel le, genthei na gel vang hi jing. Atamjo hi. Ahivang hahsatna kitoh vang chun, 1996 hin, 96 kum hin, Henglep area, Talai area kiti ho kan chon kit in, muntin kan chon in le, nikhat hi tui alen behseh in, Khengjang in na, Limat Khengjang, L Khengjang ahi, Pathen thu kasei ahile, kathusei chu aphatchompi lheh jeng uvin ahivang chun. Bahar a di kanei tapon. Bahar a di kanei lou phat in gari ahung ji um kit lou. Hingkap kona hin jot di chu Moirang langa pen a tulai hi ta chu kivel di ahi na. Chulai chu imacha umlou ti chun, kong chu kavel ding sa chang dei kiti um e o, Japan te, British te na sem u tu chana um nalai. Hiche lei mata vadung alet lai ta ahi. Vadung chu acham jen vun jeng. Kavet a kakichat ahivanga chu tui them khat jong chu kahi thou in kei. Tui nam na na chu Pathen jal in na. Kanung kisan a kajet thei, kakhut kikan nong le ei le na. Kakeng le le a chu kajet thei thou e. Hiche chu ana hi jeh chun, hiche hin Bible kakan in lai. Chang li a kalem got le chang li chu khihna thei ahoi lou jeh chun. Pathen koma katao tan, Pa, Pakai, nang gal khu neipui doh in lang tui hi kajet ding ahin. Hijeh chun kikho chu lei mata vadung kikho mai mai lou hi. Hijeh chun film a thodoh thei lou khat ahi na. Hitia hi kikho lou jeng a hin chi chu. Nu chung lang peh a kacha in ho a na, nu lang peh a kajet doh, ka Bible vang che louvin kajet doh, Pathen kathangvah e. Kicha ngam tai, chulai chu si kicha ngam. Mihem in na kipa min apeh lou lai khang ahi ti chu kaga seidoh nom in tin. Ale 1996 mama kum hin, Bible sim ding kahung thanom ta. Voluntary a vava ji um thei pon, Bible sim lou chun Pathen na iti kitoh dem ti kan gel tan hile. En pai kiti na, sing a khat la khat Burma toh boundary langa khun. Tun Haijang a cheng in, kanaote Janglien mama. Ama toh hin Kela thing tan kache hon ta. Kela thing kan tan kit hon ahile. Kela thing katan na hon a chu 3000 kan kilo lou. Lha thum lang katan e. Ale, en pai ho, Ngeljang kiti ho na, Simte ho, Peite ho, chen na ngan hi. Kela thing katan a chu bang ui the thua, i van nam se the thua, Pathen thusia kati kit ta chu. Mihem in Pathen i kou tah tah, kouna kichi i nei phat le, ki um thim thei lou chu, keima kona kahet lou khat ahi o. Ale, chu bang ui the thua, thing katan a, Pathen ni hung phat chu kamo um thei lou khat na, en pai kiti ahi. Kei evangelist Pathen a tongsa kahin thu nei seisah in kati a thu kan sei le, rapture thu, Jesu Christa hung phat le, na sochat ding nam ti thu kasei na in, Bible College a tamtah hung doh uvin, chi khu ho chu hung phachom uvin na. Hijeh chun a het het vang Pathen a hetsah hitan tin pao jong kikhi ahi. Tichun ale Pathen thu kan sei in, kahung doh a, Dinwiddie Bible College ana kitin cheh chun tua ECT ti ta hin na. Dinwiddie Bible College a ko Pathen, kei ding ta 3000 chu hi khop set te tan chulai a la chu. Ale, hiche kan kipoh ahile, Haijang hi kadammo kit in, kathi ding chet in. Ka u Lunlien hin, tui hung sopi hile kathi tah ba ding tan na. Kate, chubang a kane, katao ta, kakihol ta lou hi, gangtah ne, na khat kaluchat na, ta chu kadammo kit ta. Ti chu ka um in le kahop jouse, kakinep jouse, kichai kit ta. Koi Bible sim ma la na kakichai kit tai. Ahivang chun kaboi lheh jengin sei ding kahe tapon. Pathen kom katap, Pakai Bible sim ani sol in ti chu ahi kit. 1997 hin L Khengjang a hin U Lunthang toh, U Seithong hi tun ama um tapon na. Ahung hon. Oja ding hung ti hon. Private oja ding, government oja hol khel ding hon. Lai, kholmuna, Youth Olympic Council le dam lai ana. Hiche ana kibol masapen chu David Sound le kou doh masapen kum u chu ahitai. Chuchun hung kou tan ahile, kei jong Oja ki kapana evangelist hi ti kai chu kahil ding ham kati le, boi, Pathen thu jong ahil kho ahi, la chi jong la kho ahi tiu. O, henu, oja ka pan chu lhai ja lam khat. Nunga gol ho kapui a, tul katu ti chi kit u ta chu oja pu chu. Ale to chu Pathen na kan to dan kasi. Hiche chun 1997 May kum chun Kerala State kan jun botan. Sum jong kanei pon, chulai tah chun kaboi lheh jengin. S Haijang ECA Charles hon jong 300 cha eipanpi jou lou ahi. Hiche hi, tuni kavet na le U Semi chunga kalunghang e kiti jam kiti jam. Ama hi ken ken kom na. Upa Semi ahung in. Ahung a um in. Chulai a chu Haijang houin chu apai apai cha hi. U Semi in a hi kana kikhop nalai u hi na. Chuchu themkhat organization thu hin pha pu da tange. Catholic toh EC akikhen e tina chu. Chuchu ahung hitan, Pathen toh kalunglut mama jengin alon jeh kahepoi. Asuhsah jong kahethei poi. Hijongle Gospel Action Team kaloi Pathen atoh kan puilut jin Haijang toh kahung kikhom uvin. Mai kan kicho chan nop lut lut in hibang se kasoh. Aban hin, Kerala kajon in, kajot kon hin, adang aum thei hih e. Upai momo umpon, lenna kalen lou a, lenna kagal, akichai naipoi. Hijeh chun Mao gate kijot ngam lou, Silchar chan ilensah. Silchar le hin ilensah tauvin, Khailun ho, Khailun ho, tunin ahung in, amahon ticket iti ahin suhtoh tan, che kaleng kit tan ahile. Veichat vang hi aboi thou e, adih chan asei chu. Veichat na la chu, atopna kana suh dan chu keu hi. Hijeh chun, Silchar chan kaleng in apan a kache le, Shillong a kaum uvin, Shillong a hin, sopi ho Vaiphei khat officer khat um in. Kalhunna pau chu, kakilotpi pau chu. Ipi jong gin, sepai in lhai in, certificate jong nan kipui. Sepai na lhai le na lut chet ding. Kung kel le ti le tah ba, keu ga try me me nge ta kalhai le kalut ta. Hijeh tu kung kel kahat lai ta chu. Hijeh chu lut chet ding tai, adih chan asei chu. Ahivangin Pathen ikouna kagel lou e. Pathen ikouna a chelou kiti hi losahna ahi. Pathen ikouna chun che hih leng na, kakipa lou ding ho, itamang tong lou na, kakipa lou ding jeh chun kanom e. Ale Kerala lang kache ding ahi phat chun, ahe ho chu, Khailun gin ahe pen hi ding, amaho chun, enmo neh neh lou ding ti chu ahin sei ta. Train chunga. Kangol a kathi ding chet. Min a tui hung ju a. Bu jong hung hom a, ini ai le poi jong hung neo na kigel chu. Kavet vet a mithi lou kahin het phat na. Mi khat in ipi dinga, Chennai ho chu, Hindu ho chu. CRP khat in. Manipur a post khat ama hin. Ipi a nangin, en na mi kha lou ham ati na hile. Keu kajachat ta, kasei na hile. Sum nanei lou jong le sei in nachohpeh mi ti chu, in chohpeh chu. Ngol lai khang hi o chi lang. Siki jong ha lai ahitai. Chi chu kan sei lou nom e. Chi jeh chu, video chun gei na sa mai thei in ka Pathen natohna kavet nai le Pathen kathangvah e. Tunin Pathen joh chu loupina kape nahi. Pathen chu thangvahna joh kape na. Hichi chun, hiti chun kahung tan ahile, ka Pa Henle ho, Pa Henle hung ding le phan ti. Pa Henle ama Limate English Model High School pa ama bol him ti pa ti ti na. Ama hi Manipur State Government sanga lo tam jo ahi o. Chilai a chu. Min officer ho sa lo na tam ahi jeh chun ama jong in panpi jeh in chilai tulai sei le sei ka me pon. Chilai a tam tam jing he ama in a tosot in nasatah in taopi nu chong a jong in. Hita hi, amani in a panpi hon in, chapang ho neo nalai in boinu ho. Hita hi, amaho in a kana pansah hita chu kana um kit ahi. Abana hin, kum ni jou hin, hung dohna ding um ji lou chu. Hung dohna ding kinei lou, phat ahi, adang mong mong bia le kanei tapon. Kerala pen hin Bangalore a, ministry board in kache tan ahile. Ka loipa Mangcha hung ding le phante, oi Pu Mangcha, Gangpijang Saikul. Ama hi ka suhmil thei lou o. Ama hi a jun Hechin o, Lasanu Hechin jipa hi. Ka loi ngai tah, ka kum han jong kibang. Keini kol cha khat chat ka hon. Ka loipa hi UTC, eimi ho tamtah kai jou pon, Reverend Doctor Lamboi, o, J Lamboi, ama hin akai jou in, Serampore la, MTh kisim masat pen na India la. UTC ana kai in le. Ka kimuto hon in, chapang dan dan ama chu, sum nei diu tin ka tuti pi in. Bu i tuti cho pi jeng e. Tuni hin ama jan Pathen ka thangvah e. Ina suhing kha e ji chu. Tuni hin dam teitei di, nang thusim i sei di tai ka ti. Na. Hijeh a, ka le ima le thu na di ka nei pon, tuni hin ama chunga jong kipa thu ka phong e. Ti chun, mi college a student hi a. Ken ka tuti um pi. Ale, ni khat ka vet vet mana hi la ka te ka va je van nom ka son in. Bangalore la cantonment ahi pon i na lo hon na ko ma. Cantonment, no. Bangalore railway station cantonment a ko ka va lut hon le platform ticket um lo ka va lut le sipai hon in met ki. Railway rapid, railway Protection Force ho in met uva, na fine hon di 500 ti le te, ti la 500 chu kisei ngam lou ve sopi te ho. Ka lungdong 10 khat jong ka pu lou ve. Rule na suke hon ya ti vai le kong ka lungdong na 1500 ka mo ti ti da. 1500 ka min pha o na, 1500 ka hung kile ma ne. 1500 jo DGP na, ai, hum pi sa ki chang na. Eimi te o, Lamka mi Mizo mi e. O, Lusei ho chu, eimi ho ahi. Tua MP hung kai chu na. Ama chu kichat lai tah ve. Cha 1500 ka ti ti le, i kya ye 1500 ti ti le. Kei jong sei ke ba ka mo um le, a kichat tho in tin so. Ka um chen story ka sei tu ni. Hichi ngai da kan ko ni o. Tuni hi Pathen thangvahna toh na ka story Pathen in puina ka sei. Hiti chun ka hung man in Bangalore Whitefield a khun Pathen na kan tong kit in India Campus Crusade for Christ a hiti chun ka che le le uvin ahile. Missionary tabang a na ka toh lai in Jesus film hi, Jesu film hi show ka bol jiu. Nikhat ni neh ding um talou. Hindu ho ngen ngen Christian khat cha um lou. Ka in a na lut thei lou, tui na don thei lou, bu na neh thei lou ding ti phat a chu, bu neh thei lou ding phat a chu, mangge ka neh le, mangge le le chu chu. Mangge le le chu ka neh uva, te ta ka mu chu, ka ka jiu la chu kol bol ko na. Pakai, nei umpi uvin sum la um pon, sum khat cha ka pu lou chu. Ka taonau Pathen a, ven Pathen hi gentheina mun a hin akikum in. Hindu ho khen ahung in, Hindu lamkai pa chun, hung uvin. Ka in a bu na neh diu ahi ti ne. Ngai dong na, gentheina ngan ngan ji. Ka tao uvin. Pathen ka kou lai uvin, Pathen. Nasatah in. Bu na neh lou diu, veng sunga na chen diu, tui na don lou diu, ti pa chun en ni dai ko. Hiche phat chun. Ahivang Jesu min in tao hih in ati. Ahivang chu akihong din ahi. Tract ka hom uvin. Bu jong ka va khai. Lhakhat a stipend ipeh u chu 500 bou ahi chulai chu. Neh le chah jouse vana hiche chu ahi. Ahivang Pathen in eihin Pathen ka thangvah e. Ale, loipa Mangcha hi sumil thei lou hijeh a chu tunia hi. aman kan kouvin, ama jong London dung, UK dunga Pathen in amangcha e. Tuhin school hoitah khat, Gangpijang kho ama um hile, a inkote jalou cha khat in, akho khu che ding ahin, aman lhet thei dan dan a lhet ding alhet ahi. Ajinu hi achin jong kipapi umtah khat ahi. Ahile apan pan hin 2000 kum hin kahung pot tai. Kahung pot masang themkhat sei kit inge. Hiche hin kum ni kachai hin ministry kahung doh tan ahile, Upa C. Tilkhup ka u hung ding tan le phan ti. Yo, abang ma kan sa ni. Upa ni. To, yo. Upa C. Tilkhup ama hi L Phaiklum a upa pu ahin, tile chun tun la jang pha chia ta. Ama hin, kati lou hin, camp speaker ding in kou tauvin Phaiklum in. Pathen thu kan sei tan hile, kasei le hel, kum thum en ngol a ka, asun le jan a kana tao Pakai, sum kanei tapoi. Bible College a jong, fee jong kanei jou tapoi ta kana taona chu. Nang koima chu koma thu kathum lou ding sum hi. Nangma koma katao jeng in, nang neipeh thei jeng hi kati jeng chu Pathen koma kum thum a kathum le. U Khup hin. Tua avapchang cha chu kum ijat ham te kum ni kati le kin na fee kapeh ding ahi tin Pathen thangvah man ta. Chule aman fee napeh peh kit in, chule commentary kakichoh nom kit in kinei jou lou. Commentary choh ni le chu Pathen le ana pom kit in na. Hiche chu leimata employee church ho. Hiche chu themcha khat ana lou khom uvin. Tua hin ahing lhu tapouvin. Tamtah na member um tapouvin. Pa Demsi ho jong na hita chu adammo tauve, ahung thei tapouve. Hiche chu themcha khat kahin sei in tin. Hiche chu tuni hin amaho jong ponsil na neo cha, ponsil jong kasilpeh soh nom in na. Kabol thei kham kham uva, kabolpeh nom uvin. Aban sei kit in 2000 kum chun kahung doh tan ahile, kati course kan chai ta chu, Kerala. Kahung graduate tan. Kavet na le kagenthei chu kapoh le behseh phat chun, lhagao thu lang sang hin mot lei bol le to kathanom ta chu. Leimata a, kahung pansa u Khup te na, kahung um u ding helo athi tai na, ama cancer, i um tai hin ama jong ana thi tai, aum tapoi. Mot lei bol, i hou lou le Pathen na kitong thei poi ti khu kalungthim a hung lhai lut chu me. Chulai tah chu, leiset loupina hi themcha kagel a hile. I hou lou a le Pathen na kitong thei lou ding ti hi mi tamtah tulai a sei ve ta. Keima kapom pon akitong thei hi. Kivaicha na akitong thei hi. Oh, kitong mo le hi le. Ahi chu gospel hi free a kihom ding bou hi. Eijong Pathen free a eipeh hi. Kivaicha na kitong thei hi. Hitin mot lei bol le kati phat in cha he mot lei lentah khat Hemjang nga khu bol ding kati ta chu. Kan tia kavale le ahile, nikhat ni Helen, Andrew Helen tu hin pastor akai tai. Bangalore la um in, ama chu kahetsah ne le. Ale loi lui la a, ama jong chu ana hi in, Pathen thu sei lom lom behseh in jong le, Bible school ho na, hita teaching ana bol ji Andrew Helen khun. Tua kimuto in, i hou lou le Pathen na kitong thei lou hi, kei jong kahung genthei val tai kati ahile. Nang thusei jeh a kei kitilkhou va, thahat doh a, nangin na sermon a kona kei nasatah a kitilkhou kahi jeh in, iti hiti thei ding ham atin, vahmen atiu ti la na, tape record neocha khat ho khu, LP sa kitu ho khu. Hichu khu, la khat in lang e, bahai ga ngai in ati. LP sa kangai le, sei chim pung e Pakai na ngailutna, leiset loupina sei louvin, na ngailutna thu bouseh tan kati ti khu, alhai le, apet pet kalhi lung jung in. Pathen kou pai kit jeng. Ale kei jong thu kagel le, o leiset loupina hi amangthah le hi, ipi a, hitia hi kaum ding ham na. Pathen thu kakisei kit tai ta. Hiche lam neocha khat chu kaloipa in angaisah chu, kakile kit a chu. Ajeh chu ei thusei jeh a mi na pengthah, mi na kitilkhou a, ei kilhasam ti chu hiche lou e. Hijeh chun kakile lou kit tan Pakai. Kathi le kathi na mana tong tai ti kahung che kit tai. Ka story abang a kan sei hi. Ale hiche hin, muntin gamtin a hita Pathen thu ana kisei in ahile, hiche hin, 2001 kum hin Ka u Khaigin tunin ahung in, Reverend Doctor Khaigin hung ding le phat te ho, hung le, ka mu tai. Che, ama hi Bethel a um in, ama hi ajini masang ahi. Ama hin Kiang Ministry a na an toh phat chun, aman adalhah ding, ama America doctorate program a che ding hi phat in chun Kiang Ministry a natoh nom am tin le hi nge kiang toh thei le kati le. Ka tong dan hi le promoter atiuvin, promotional secretary atiuvin, hichea chun phai sunga ka hung tan. Sei ding chu la mial sin, ka u hi hahsa mama hi na chu ka u Khaigin. Ache kona chu anaopa um chu apona thil jouse achu thing kei chu, table kasan gei a chu chu ka kichai deh ta. Ka lha sung a si thim. Ahivanga ka la ka gel le na. A genthei ja chu. Bahar de ni. Chi ja ta chu. Table kisan jong, khat gas khat beh jong chu dan le ti chu kigel le, na khat cha dan, thing hi. Van koi ni chan, a dan, pon ni jong le, ama chi tai. Ama panmun a chu kei ka pang tai. Ama America lhung tan, kei langa ka um. Pathen na kan toh le, chin New Lamlen tua ka tohna mun hi, New Lamlen Independent Baptist Church khu officer tamna loi ana hi in, tu chana hi ka pension chana ka toh le hi la ho, kei worker ka hi. Hijeh chun laiya khun Pathen thu kasei a hile Reverend Solal hi na um dan chu ama ngai tu dan. In Pu Solal jong kihe. Kachia hi kichapang thim nalai thu dan chu. Thu hi mai, mi mai bel hi la thu kasei cha bel a hile Pu Solal na gel la chu. A dan dan ma um nan ti chi pa hi ti dan chu. Ka kipah le le na. Ale houbung lamkai ho chu New Lamlen tamtah um uvin, chua chu seo chu ipi seo tile chipa hi. Adim bet ding pa. Achapen vang hin, thusei hi amature kei an ti dan chu. Pathen jal in hiche chun Mother Church a kan nei in Care Minister kum 8 kan tong. Hiche kum 2002 dunga hin Evan Helun hung ama. Ama hi Child Education department ama hungin, ama hi Pathen amanchah tah ahi. Ong man le la hapta khat jong ong man le la chi mi, i gamsunga Pathen in nasatah a man mi ahi. Hijeh chun tuhin adammo in, a solo phat in ahi thei tapon. Tun Thingjabung a chengin, ama toh kahung kivop man genthei hahsat jouse kahung kitho hon ta. Asot na, asot ne ta. Ale hiche jong chu ana hin. Chutah le, phai a ka um lai hin lo hi, Care Ministry India hon kum 1 le lha 5 eipeh lou chu. Khat cha lo, khat cha eipeh lou. Ceasefire la nasat cheh na. Koima cha potdoh thei lou umlou, tha jong ka vet Manipur a. Kiphinna la kum hung kei hi. Lo khat cha ka nei lou lai a. Ina boipi hi. U Boisi le ka u Letthang hung ding le phan ti. Boisi la hung na. Ama hi. Chahsat Avenue ho hi. Oh, Chahsat Avenue a. Insang pen ho ama hi. Tin he ngai. Cashier ahi. Cashier in a pension in. U Thangboi teni hin ina ngailu mama jeng un Pa Ngamthang da, tua minister MLA Ngamthang te na ho na um lai u hi. Ka tute jong neocha cha ahiuvin na. Neocha cha na hin lai u, tu masanga ka ga lhah lou u jong chu lecturer na ahin, ama jong chu, kana pam ji hi chu, kana pam le jin hi chu neh din amani na nehsah a. Taopeh thei chan in taopeh hon ahin. Hijeh chun tunia hi nang teitei hon neh te lang gola jini na ding, mina jini na ding chu athupi poi, kei a hi Pathen thu a ding e kata. Ka kou thotho e. Hijeh chun hung hon in amani chu kipa thu ka phong e. Ale aban hi U Ngailhing ahi kit in. U Ngailhing jong hin. U Boisi teni ding hin Seiboi Singsit IFS pa in a ka um ding ahin. Bahar a dong en neh na kong ka nei lou jeh chu abona kong le lheng ho abona amanin ei in chun hon hi o. Ka u toh min lo chan hi ja ka u pa tah pen banga. Ka u Letthang tamang bang hi tho din thakhat chan hi hon. Hijeh chun ina in chun hon a. Hijeh chun ka hung khosah hi. Hijeh chun anom lheh jeng e, kana toh hi. Aban hin U Lenkhogin IAS pa ama naopa khu LG Gente, U Lunkholin director a pension in SIB a. Ama khu, ama khun ina, U Ngailhing khun ina, ita chu ina boipi kit, a ina khu ka tu tini jeng kit. Tua ka bepa hi na. Tua ka bepa Minthang hi, hin sei ding in nom masa dan lang, rek sut o le. Ka bepa hung ding o. A rek sut o la hi di chun, u ngai ding ka phone jin he o, tun ha en ka hung ne hon de he, ka ti la gin ipi sa ong ti le he o, bongsa mo, bongsa ka du hon he, ka ti ji. Ti chun ama bai sumil thei lou, o, u ngai ding ko le thang te ni, u bai te ni na. Amani sumil thei lou ji chun amani jan Pathen ka thangvah e. Ti chu kan sei ahi. Ale hichi chu aban ban chu ahung in, hiti chun Pathen a kan tong, kan tong in ahile. Sim secretary o, Songthet Insung Maicham promoter, missionary u Housi ahung ta. Hiche hin secretary kana tu in la ka genthei mama e. Sari Hills langa Songthet a um ding ti ka hol a le koima cha ka mu pon. Pathen toh ka mu masa Reverend Ngonmang khu ahi chu. Sari Hills a hung tao thei nau hi organize ka bol masat pen a chu ama ahi. Insunga lhasam behseh tai ta pali ma tao khom den ni u hin na cha chu secretary kana pang. Ale che ai in a do dal pen chu ka u hai in pi. Hichea ka sam tile tuni ka u tao na ka ga sei nom chu ama hin ka u hi broad mind o. Boy, jachat um e, aneo behseh e ti. U jang lam ho jong na a hi thei thei, ka u jang lam na ko neo na sa ai. Ajeh chu, kei le u Housi hi puma ka chona sim jong hi kan sim khom han ka kijot na na. Songthet Insung Maicham ti ti ka ti. Hiche chu ahi na. Hiche chu ahi in. Pathen gen an chom in. Hiche kam pa hon in. Hita chu Pathen thu hung kisei sei a hile. Ajona hin kei hi Korea che le ka hung che, ji nei ding ti ho ka ga gel kit. Dongma ana kinei sau sau nai. Khat le ni hin ji tah tah da kigel a hi mo khet. Satan in thang a kam hoi le, itia kam am ti ahile. Gu sa ni ti. Gu sa. Cha ke om na hi thei lou. Cha ni be ke om a jong ka hung ni tam ta no. Ajeh chu, Pathen a tam tam tah kipel na chu kei hung kipel go kei chu. Pathen ka ngailut jo jeh chun Pathen in eipui kit in Korea, ale hiche hin America a Asbury Theological Seminary a apply ka bol in hile cha chun scholarship ka mu thei ding lou in cha hin application khat bou ka submit a ban in cha chun Korea apply kana bol cha hung lou ding tai Pathen ka thangvah e. Siki cha ka nei poi. Korea ka che kon hin siki cha ka nei pon insung mi ho koma ka sei, ka sei a la koima cha pong ding poi. Hiche hin u Khup lam hung kipan doi. Ka u Khup lam o. Ama hin gin lungdong hita. Kin sang som tu ta dong dong to le kichai jing hi lungdong in a kon le ti chu a sia kichai ta. Ka ka jing chu a ti chan a sei ta. Ka lai na tho hi. Siki chai a pong ta pon, hiche a chu, ka na behseh na, a kichai a ka ta. I kithopi ding khat cha ka mu pon, a chu lou na hi. Thangboi hung ding o. Thangboi Mangtinthang o, ama hi. Pathen in ni, tuni chan gei in. Ama hi SO, ahi lai, AO ahi lai, ang ka he pon. SO, section officer hung hi tan. Pathen in tuchan hi promotion thum vei pen tun deputy lang a kai tan kibang he officer lin ta hi. Ama kom ka sei Thangboi nang hi nang na kipet ngai tai. 5000 nei pe. 5000 nei pe lou ahile aban ka hol thei lou de ka ti le ama nei pe. Hiche 5000 chu ama koma kan ngai lou ahi. 5000 chu ka choi in, ale Pathen koma kitao in hile, cha in, insung mite ka u Thathang koma ka sei le, heno, mi mai chu te din phet thei bu na jong hi, aha, sa val. Ka chu a sei chu tai. Ale, ti cha sei ta Thangboi in ta chan tu phana chu, aban ban in ka hung in hile, het kha lou be be ho na, Pathen in pi, Pathen ka thangvah e. Aban a hin, ka gari cho in Yamaha ka nei. Ka Yamaha nei chopi in ta, Thonglin koma ka sei le, a sei le pale ama MCO lamkai ka ti chu. Sum nei na ta ka ti le nei mong mong lou. Ka cho de ma, ka cho de ma. A sum kiha sei le phari ja, a bia ve te ti le, i chopi mong mong ta lou. Ken 30000 in nei chopi in ka ti chu, ajeh chu ka ti thei na ding a na chan ka. I chopi thei ta pon, a jo jo na a thon kit ta. Hiche thon phat a chu holna ding kanei talou pi chu. Hijeh a hi U Nehlen ka tua hin. Pum thum in kache hon tai. Haijang a Pa Hemdal koma kache hon tai. Upai um ta. Ama hin Royal Enfield pan to. Atol ko, ache lou lai ta, nache thei lou de. Nipi da nache thei lou de. Kati hon ta chu. Ma chu, masanga kati no na gari chu, chabi katu hon na. Chapa, mi na kichat lou la MC, jal na ti la kya kichat kei ni chu, ne gari he thei na te tuni nipi hon ta ka nache thei lou de. Amasanga ka um di ma yo. Pagal ni. Ka um di ma la ma chu as. Henu, sum kanei mong mong poi. Sum nei dang a bon a ka panpi di he ti. Ani lou ta. Thei pon ti. Nipi hon lou le, na kisol lou le. He thei pon ti ta, gari katu ji mo. Masanga. Atu le, nilhah le hung mano, ati. Nilhah le hung man in tin, nilhah chu sa so. Chijeh a chu U Nehlen jal in Pathen kathangvah in na, ka chang man. Ka ta. Hiche chu kei din thingnoi mi chan a ka chang man in, puni pate hi jeh a chu kabol tai. Nabol lou va hi thei lou tai tai. Mipi hi min, mi amo kithopi. Kei hi kol khat le ngai khoipi kha lou. Aho mel kaput jeh ahi. Tuni chan a ho mel kaput chu kave chan a. Min gari mai chopi kha lou, imacha ibolpi kha lou, tu chan a Pathen na kan to ne na. Hijeh chun, thangvah ko cha ba pa na in ti cha hung tan hile, Korea kache tan na, Korea kache ko tan, cha hin. Ana la nal thi story hi. Hiche hi. Pathen in puina hoi kavet na hile, hahsatna ngen hi. Kau khai lung kani pi sem ti le. He o, hi pa kigen thi ai. Khan be ni be nin panpi tang vo, kiti la koimacha i panpi de um po. Hijeh a kihahsa le jing. Kau khai kin le kau boi si la um thei lou, kau boi si um thei le kilom min kipam. Hijeh hin, kau boi si hau hung a hung phal hi. Ahung a hung phal jing achang a um nai. Kau khai kin hung lhun chu, kei chu hin siki a siang nom ta ko. Ya hi, kau hi ka mo hi. Ahung a hung phal hi. Ina kithopin, nasatan a kilhei lian na, taona hung kini. Tuni hin ama chu ang kipa thu kasei na chu, tuni i cha ho jouse ama pu lou ahi. Kau boi si pu lou ahi jin. Ama chunga kipa thu kasei. Keima le keima kong kipa chau ti hi pe min na na ka kina ho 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 kasei. Chi chu aman touna ho an pu lou in, jala thi ho jouse hin kibol thei ka kipa e. Hiche in Pathen na akitohna chu themcha kasei, Korea kache tai. Korea kache ding kona thil um chan chu kasei tai. Ale South Korea chu ei jong mi tamtah che jongle ei chu amasa loi kei jin tuni jat che jongle na. Pathen jal in form kipe a che loi jong atam ta hi jongle achul tai na Pathen jal. Pathen jal ache la ahi. Kachena muna Pathen thu sei mi kahi jin Pathen in ei umpin. Kahung doh kon in jong mi khat in asei chu Rio Wong Kyo kiti khat na senior pastor pa in. Ai poi. Ama hin na, i kou ni chu Haokip, Haokip tai kou chu Haokip. Chomkhat beh um in lang, fund raise bol tin, Mahajon, milian ho CEO koma kapui ding. Nache phat in lang ijat ham khat nasum u kipu ati chu. Kei hi kavet, kakivet, kei koma toh Anseong City kiti na, che chal su na chu. Kei kaum sot ahile, hithei lou le, kagam a kale che kit le kati chu. Ka commitment chu, Pakai nei sol in kati a chu, Pathen sol chu na. Kahung kile kit ahile, kahung na ding bahar a hung kit lou chu. Mi chun foreign a che chu ahou da gel in kei kahou lou pi chu sum kilou lou pi a. Kahung doh kon chun Pastor Mike koma tun ama hi Washington DC America, Maryland a Pastor le tongin ama toh chun sum kanei in Pathen koma nei taopi in kati le, mi tao te tin ni thum jou hin na ticket confirm e tai ti pe ta ni. Koi ham akap kati le asei poi. Pathen hena, Pathen thangvah ati chu. Kakipah dan. Eiho langa hi amin epha lou le lhase chu min. Na, amaho langa chu lhase lou hi ve. Pathen ahet, ahet hi jing a koi jing chu. Pathen kathangvah na. Hijeh chun na ticket confirm tai. Hoilai ti, hoilai airline a nalen nom am ti le Singapore Airline kati chu. Hijeh chun in chun chan hung thah uvin hiti chun. I hung thah di chu kichu thua jing kipah na chu na. Ngainatna kachan la Africa ho. International student hon, nam tama kibol um poi ta, na invite ho chu. I ngailut soh kei u chu kipana. Chuchu kan tu in. Ale Korea ka um lai a chu, ka gel le hichan gei chu ahung kium tan. Ka hung doh ahile, eiho langa lhagao mi khat cha um poi kan ti ni ji je. Hijeh a U Thanglangam ka kou in na. U Thanglangam hung ding hon o. Thanglangam kou sa na ma. Apa jong hi, leiset loupina, leiset la ho vahchoi na ho bol ta pu nge ta bol a, gospel la bol hi jin ka ngaisang behseh. Tua hi kei ka partner na, Pathen tua ka partner hi ji chun. Nu Niamboi to, Nu Niamboi hi, Thingboi kei loi nu da hi nu neo pen hi o. Chuchu themcha ni he, tuni haosapu hi, Thingboi da hi, apu ngen ngen a nu ja hi. Hijeh chun. Thingboi nu da hi anao chet ahi na. Chu, laiya ka um phat le haosapu da hi ka dei da ka ho. Ka la ka kitong khum. Koi dang hilou ta, alunghang pei pei chu ka hi pouve o. Apiu na ka ho se, haosa ta, ka ga khet ni long lou ta chu ka ho vangin amani ei hethem in na. Hijeh chun amani chun kipa thu ka phong e. Hiche Pathen in puina ho ka vetna hile, na, sum kilo le ne ti pa chu ka nom poi. Ka lo dan ahile, ka ho chu, mihem a ho jousen gospel na toh lou kisu. I ho phat le focus a chu mi jing chu. Mihem in nom asa be, comfort zone kiti mong mai Pathen adei behseh ni ka he poi. Hijeh a chu, tuni, genthei te da hung kitong in, Korea ka hung doh tan hile, Pathen jal in kal pon san nom in Pathen ka thangvah in. Ahivanga ka lhasetna penpen hi seta, ka bepa hi kin kal ka tol thei nai pon, ka bepa min thei ka tol sen phai a ka che hon. Ale ina, mi ho, houbung lamkai ho ka che ale, houbung lamkai haosa ho diu chun, sum ijat in kipu am ati ka nei poi ka ti, ti na ngol sa mi ti. Sum nan kilo ni tia mi foreign a che um den hilou, nang sum na lo lou ti chu. Le chi hi ni ka thanom chu me. Le cha sum le ho le. Pathen a toh talou le ti chu ka lunggel chu, mihem lunggel ka lungdong chu Manipur a. Eimi tel a, Pathen a toh hi ipi a gel tam ti chu ka lungdong tho chu. Ale, gin na hung doh ka kipah e. Sum lo lou va na hung doh a, lhagao thu na pon e tiu, i tiu le ta ki ka kinep chu. Expect khat cha um pon, sum nan kipu lou, chi gari jong na upa cho, ka upa na cho na ki ka chan Pathen ka thangvah in. Kum 11 ka hung lhai in, Pathen in khat kicha sihsah poi. Na, Pathen ka thangvah. Cycle jong chalou lou pa chu ti cho ki lhai lhai jing in Pathen in. O, van haosatna jo, van a kipana jo hi ipi a ka het chu Pathen ka thangvah e. Tua jong ka che ka vale na lhagao a cha khat kan min sah nom in tunin Gogo hung ding o he Go. Pat ding o. Ama hi Keithelmanbi a het ding kan pui. Kangpokpi Keithelmanbi a Solam Baptist Church a. Chutah le Gambih chairman jong ahi. Ama hi KNF a panga, ta chu, jua kipasa thili chat chu, Pathen jal in pasal kiam a, keiho kiam bolna hung peng thah ta, ti chi jin. I ngailu mama jin, tunia hi ama jong hi, ka kou mong mong hi na, ka story ka sei dia ka kou mong mong hi. Ti chi chun tu hin, het ding ken jong hi ta, Chutah le Pathen in leiset thupina jouse, thingnoi mi hana ipi jongle angai um tapoi, Jesu bou ngai hi jin Pathen ka thangvah in. Hijeh chun bu ni nga camp ka bol hin hung in, na chunga khut ka ngap a ka taopi ding in, na kichatna chu bei ding ka tin ka taopi in, Pathen jal a ka taona dungjui chun na, Pathen a chunga thu, thil abol peh in Pathen ka thangvah in. Hijeh chun ama hi tunia hi, Kangpokpi langa pen a mi, ka naonu. Hia Gogo hi na kingai lou hon lou, iti ham atin lhagao a ka cha khu la iti ngailut da dam ka tin. Hichu no pa hia no thu ka seina pa na hita chu. Pathen nei hi tin ngailu mama jeng ma jong hung jin Pathen ka thangvah e o. Hichu ana hi in. Chua hin. Chutah le Moreh langa, Burma sunga camp ka bol a hile, thunna di momo um kilou Moreh a, gari ni thum ni li hotel free a kisa mi a kile ni ha kana sang ka sang ni api. Hijeh chun kei hi free, neh jong free. Abon a gari parking free a ikoi pi, minthang hung ding le phan ti. Ama hi Presbyterian, Eastern Manipur Presbytery a ama jong houbung upa ahi. Lamsi jong ajinu jong hung min numei ho hi dinsah da phat u te. Pasal sese ding ta diu te a. Mare lang kati le minthang te na ka um Lamsi te nin, sasung po i hun pi hon. Mare get lai ta Nampalong get kom lai ta a, in thupi ta. O, na, Thathang teni ka chunga phatna hon chi in, ka kipah behseh in amani jan Pathen ka thangvah in Pathen phat thei po hon. Na, chapa jong tamtah pi hon hen, chi jong chu phat thei kan bu na hi. Ajeh chu, mai na chi phat le china ding kihe ji lou, hichi chu ahi. Tuna bana hin, tui na langa ka chi ahile, ina welcome masapen ka dinga thingam khat hung kin in, angang hung ding kin ano. Ama jong hi, he a go ta bang bang he. Ama hi, u Hethong khua chiang hin na. Houbung secretary hi ma. Houbung secretary hin, Pathen na nasatah a, Pathen ngailu ahi jeh chun, tu chunga jong Pathen khom, abon a man in puh pi kit, Pathen khom an puh, tuin kan na cha in puh pi. Ama toh bong hol a ka cheu ni ko ta ai. Ko ta bong hol a ka cheu na tu chung i thao i ni diu jong hi ka hol khom man hi. Hiang ngam hi ka kipapi mama jing Pathen ngailun. Pathen ngailu tah tah na ka ni. Jeh in Pathen ka thangvah e. Pathen umpi hen lang. Hijeh chun avohcha vah jouse, thil dang income na nei pon vohcha vah le, lakh khat lakh ni man he thi chai kei jing. Chi chu, ai pi jong le Pathen in phat thei bu hen ti chu ka sei doh nom hin tin. Tui le na chi le ama na. Hichi chu, aban ban a, aum in. Hichu chu ka ve nai le, na, sumil thei lou ka sei e, o. Tui le langa hi ngam a, chuta le, lhagao va, i ngailu pen gollhang phatah khat ka nei. Mani hung ding o. Mani hi Pathen jal in i ngailu lheh jeng in nasatah in. Ama hin keiho kin jouse kisan. Gollhang khat ahung seh a Pathen natong tia da chini bong no hin ken ka he kha pon. Ka hinkhoa na pao tin mama neo ama jeng Pathen ka thangvah e. Chu siki cha sung lou va. Sepai lut kit e. Na training lai tah jongle, suti nan kithum ding ta ama jong na, alamkai pa chu, chadon na ding anpeh a tuni hung jao thei jin, ama chu kipa thu ka phong e. Nasatah in na. Hijeh chun Pathen phat thei bou hin ti jong chu kan sei doh nom e. Tu chunga bong kithat hi, Ka u te hi apha, apha thei u hi, ka u le thang di di jong hi. Ka houset jeng hi kei. I kicha gam kei un ka u te ho, ka chate di te ko i mu va ka pei jeng u. Hijeh chun kei mi hoi tah ka vet jong ka mit sal teng a mi vet thei ka hi chu. Ka u Thathang hi kiphinna ka nei, amahon la kei i donbut le ka lhaset di jeh chun athu ham ham uvin na. Ka u jong hi support lheh jeng in. Abana ka u Khailun jong hi tun London a um in, ama jong hi support lheh jeng in, abana ka u Lunlin jong hi support lheh, amaho chung ding uva um teni beh chung ding hon le chun phan ti. Amahon. Tu chunga bong hi amaho chu ni a um ni ka u ten i bolpeh u ahi ti pa chu ka sei doh nom in tin, ka u nu teu jong hung ding uvo. Ka u ba ni le le um in tuni, ka u ding da. Bong chu ho party kan ti. Ka pa din, ka pa neo te jao lou lai. Oh, ni, pha tai. Ti chu ahi. Pathen natoh kiti hi ka aban ban a hung kiche lai hi, ka genthei na tham ahin sei veng e. Kem ha bol a kan bol a hile ka insung a hin hahsatna um nom e kei. Ka chapa, ka chanu hi dammo lai tah ti ho ta. Chutah le, tua hi ka chapa, tua hi ka pom, ajo a pom chu lai an pom lut chu, chu ka thisa hon e. Hijeh chun lou ne khel jin a thi, a thi ti di ma ahi jing in na, ajeh chu kisat ta, boi ta chu. Anu hi ka ngai ta. Ale kei chun ka koi a boi ta, Pathen ka kou jing. Ahin a ko hu da chu ka mo pen a ka tao jing ahile Pathen an damsah, Pathen ka thangvah e. I chate kingailut dan dan hin Pathen ka thangvah e. Pathen kei jong hiti chu ei la pi ti ka helou. Pathen ka thangvah e. Apa min se hi, apu min lou hin, api le apu jong ding hen lang. Api le apu ne upa wan pau to. Nu ni upa hung ding le phan ti chi hi chi upa pu hin, kem bai pu le pa hin na. Ale upa wan upa min se hi. Hijeh chun Pathen in cha gou eipeh hi numei khat pasal hi ahi. Hiche chu ahung, kalou a katao ahile Pathen in phatthei ahin boh e kati chu ahilou kon le pi kahi. Hia sot tah kaboi uve. Hiche a pen hin anu hin naosen hi alungset behseh a abolkhel ding ham vang chu kahe tapon. Abang khat le Bem ati. Abang khat le ipi pi hap ham henu. Numei min ko Neo Rose. Amin Neo Rose pasal kiti jong kahe kahi. Amin Neo Rose. Hijeh chun vei khat thi ding chan a kina um. Athi tabanga um, hung hing lou ahi jeh chun. Akisa mama jing e kaven ahile. Tunia thil jouse hung kibol lou ne. O, Pathen hi aloupi behseh. Pathen hi thangvah lou thei poi. Pathen hi kei chunga phai ti kahe lou ne. Tun jong kaven ahile. Kasei in. Kiang chu ichohpi um khalou. Sandal ichohpi um khalou he kei ati chan asei la. Pathen thusei lah a, mi kitho, mi na kithopi lou loi kahi, tuni chan gei jong kitah tah katoh ahi Pathen kathangvah e. Mai pha vele hila kani ati poi tia hasei loi kahi e. Yawai ko hen mun hung hi ma pen a hasei loi kahi. Ahivangin, mun khat a bian bol lou ken na. Mun khat a lut thei lou ding eisei. Chuchu VA ho ahi. VA ho kihouvin ka sermon YouTube a kikhum doh khat lou min chia khu. Itiham tile kei hi kou talou ding ati jeng u ahi. Hiche itia ikou lou diu ham tile. Hiche chunga chu kani kasei jeh a, mi kani maicham a kikoina khu chu hithei lou ahi jeh chu. Hijeh chun Pathen jal in kathilto ho kani jong kapeimang in Pathen phatthei in puna ho kasei hitai. Kani jong kapeimang in, mi bang khat na bang hoiya napeimang ham ti, mi nadem e ati, kadem ahipon. Tulai a Pathen natong tamtah in jong na, hiche against a bol ngam lou jeh a kasei bou e, kakisuanna jong ahipon. Pathen eiumpi nau kaven ahile, kavaichatna ho jouse eikile sen Pathen kathangvah e. Tun jong, jolang le che leu chun, kal thah khat kinga tan tin. Hiche program kanei ding jeh chun kal chu athupi poi. Gospel thupha kasei pon le Pakai, kal nei pen tah na kitamna chu. Marup kan jui jui hon in le, marup chu hung pilhing tan kan khol khol hon in tu hin Pathen jal in Baleno Delta thah ni khat na in ahung kingai. Hiche ho kan chodoh uvin. Chun booking ka bol hi jeh chun. Hiche keiman in ka chodoh kit hon. Hijeh chun ka loinu hi alhagao mi mama jeng in mi tamtah jin vang, ji vang akhoh kha le ti kamun Pathen kathangvah e. Hijeh chun ka loinu a vei khat hung ding le pha ding, pha ding ham ti. Pathen ama in akoipi ji in adang nei thei lou ahi. Pathen ama in akoipi in itaopi ne anu akilou ahi. Nuni kho hi taomi ahi na. Kati upapi hi taomi hi chun ama tao akilou mong mong in. Ataona kilou kiu hi pon ama hi economic athim. Pathen jal in mi jong kakithopi hon e Pathen kathangvah e. Lha thum den a, lha ni den a en chang kahom a Pathen kathangvah e. Tunin thangjah kasei nom e. Godown a kaladoh hon la, en chang hom talou, eini nupan na lha ni den a, khat beh beh en chang ihop ji ding hita, kalo hon kakhol khol jo na. Tahi, en chang beh jang kachoh jo na lha ni den a, genthei hahsa ho, kahop ji hon ahi. Hiche chu tuni chan gei kum sagi kan bol hon tan Pathen kathangvah e. Hichun, ama hin economic hung them in tin marup hi che ding, che ding ti ho chu ama sum hi kahetsah ji lou, kei kahet phah lou jing. Hichun hiche jal a chu ama jal a ho kei bol lou ahin, nupi ho jong ama toh na bang lai nin chen diu. Mi jong na kithopi jou diu ahi ti kasei doh nom e. Ka Bible simna kagenthei behseh in tua hi Bible sim kiti chu kamu ahile kapohna ahi. Achaina, ahivan not the least atiu, athupi doh hilou. Ulinma hung ning le phan ti ko Linma. Ahou da kadei pen ama chu. Hou hen. Atoh kha lou um lou ding. Sepai apan lai a pat na. Mi hahsa jouse missionary ni kithopi lou um pon. Kei chunga jong hin Korea kache kon ahi. Hahsa le jong le kei chunga sum a pang hi jin na. Ama chunga kipa thu kan phong e ti kasei doh nom e. Pathen phatthei boh hen lang. Achievement nasatah Pathen eipeh ho. Kaseidoh lou le kalungna chim lou ding jeh a kasei o. Pathen in phatthei boh in, tun in mun a kichol o tan lai mun a na. In mun jong, a plot neo pon, ani neo na khamset u hin, Pathen eipeh tai. Hiche, kal ho jong Pathen thah ding eipeh tauve. Hichun, 300 meter jong ache nai pon, 300 kilometer jong che nai lou, kal khat nei tauvin. Kagel ahile, o, Pathen natohna ding mong mong ahi. Kagel gel ahile, ka insung uva, kal ngan tam chopen kei kahi ti kaseidoh nom e. Ka u Khaigen a chongam pon, ka u Khailun a chongam pon. Amani English ani hin ka u hin, ven a tona ahi. Very low standard ahi mo. Foreign a che te ani. Kei kal tam ko amani ani kichu jo ve. America um lai jong na kemi ahi na man tam ko. Guai te ahi dollar lai sap le 12,000 US dollar man ahi ka kal. Hijeh chun kisum ta, ka sei. Tute challenge a kibol hilou le hithei lou, a standard u ka dop sang u. Tunia hi, mi a hava ho hon ka a cho ngam lou hin, keini pra ka cho ngam ti le. I to i cha to Pathen na ha to to ding. A tu jong ne ding. Chutah le mi jong kithopi le hi. Ahivanga, i thi nung le ipi ham a phatchom na na. Na pha lou pha la ipi ham phatchom. Chia Pathen na to ding chu na. Pi thei thei pi ngai chu la, eima jong ngai chu la, i kikhol khol a na chapan ju a do na, double bai chan ni a le building kichai jeng, chi sang a cha Pathen het bol a mani lam do tam ti lo. Hijeh chun, ka pranga chomkhat ka cheng hon in nei lou a ka tao kit hon. In nei lou a ka tao hon le, ka nu le ka pa, na u te nia chu, nang nia chu la boi cheng hon ta ti le, ka u nu nom kin hi, nu me wa ta ta hi. Hithei mo mo le keini chen di hon ni. He u, na pi ja ka pi di hi, ka ti. Na cho na ja ni cho se in ka ti le mong ta ko ve. Ka lha si lou jo, ka pa ni pi sam ti le, chiang ta chu ta, na chua le ka panpi le, na chen di chu ni. Ahi hi chu la ma hon, phai ni ani chu la, ka chen di chu, ahivang kei chu ka nu lou pi chu, Pathen na tong kai dia. Ka sopi le pi lou, Pathen hung thangtom chu me. Pathen ka chunga thangtom he ta. Hicha hi, kan thi ta ki um a, ka le ka hung di hin kichun ve, i kiti jing kei chu ka gel lai le, a inu nga ka suh cham, hoi ta jong ha ka tu tua hu ga ta. Chi jo a ka hung kichun doh ahile, chi na de ke ta pu ne le, u ni le no hui la chi kita. Ki sol lu do, wo ma um lu le no. Um lou hita. Ama hin a ina na. Ama hin lai ABC home a kon kum khat i chen se. Kum khat i chen se in, hicha kona chu lai tua in mun kichol ahi. Pathen ka thangvah e. Hicha chu ka gel a hile, thil hoi, o, Pathen ei thang na, ka chunga thangtom e ti ka gel doh e. Korea ka hung doh doh hin, Hing ka kona ngakul kan bol tan, Pathen toh hi mi a ki depend lou. Eiman kitoh de hi ti kan chepi ta chu. Solchah Paul ama le ama kitoh lou hi ti chu keiman kitoh lou de hi ka ti a chu ngakul ka lei hon. Kum thum na ngakul kan boipi a genthei tah kan bol a hile ka pu pa a min mang pha la ta ni o. Na het soh kei ding ji. Hing ka kona haosapu ka pu pa. Ka chu doh jou lou na di. Pa tang kibol na, register number, no objection certificate, SDC a ka chai ke. Abon na. Ahivang a he pu kei, na ho tabang ke pun, Pathen natong kahi. Ka potna hile, pa tang hijongle, ka lepi ding ahi. Ka bol sunga vang kei ni hi, o, na lahpi hile, tang kate hi ni bol. Kei jong ka thu, na hung ho phat ka thangse thei hi. Kan chudoh louna din bol te ti le, kilolhing lou lai a ka lekha hung lah lou kit le. Ka ngakul i lahpi kit ta. Ka gel a le, hahsa thil tamtah kan phut in o. Ane a na hi. Hijeh chun ka gel a le, Pathen o ka chunga thil abol ho pa hi, mihem in suhgenthei na neo a kitu ham, Pathen athangtom e ti hi ka het chu. Pathen ka thangvah e. Pathen hi thangtom te Pathen. Pathen ei ngailu behseh ka chapa hi ka dalhah lou ding ti jin tuni chan gei ka cha ka kang bangin Pathen hi kei chunga ka lhilunna mun in. Hijeh chun kei chunga hin nasatah in Pathen akikhum e ti vang ka hen Pathen ka thangvah e. Hijeh chun Ka insung uva kal nang tam tol masapen kahi, history khat ahi. Abana hin, Koukhailun London a um in, in anei e. Koukhaigin America a che, ahivang amani sanga country ha chu pen kei kahin Pathen kathangvah e. Pathen in South Korea eichotsah in, Pathen thu kasei in, athu jong kajil e. Abana Singapore a crusade kagabol e, Pathen thangvah in. Keima kitoh le kajo lou, la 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 le. Speaker a kache a, hiche gel jouse mi tu e. Na, abana Malaysia speaker in kache in Pathen in eichotsah e. Abanin London a, na, United Kingdom kache kit in chong chu, chuvang chu, koima eitohpi e kit poi, keima lakh khat kakitoh e. Pasal koi a kinem dem ti kagel e. Na, hiche hi, Pathen eipuina hin, kavetna hile, Pathen in eipui peh hen, ti hi nangho phattheibohna kangaichat e. Tua natoh katoh ding, kachena chana Pathen na katoh nalai ding hijeh chun, na, nasatah in neitaopeh un ti pa chu kangaichat peh e ti chu kaseidoh nom e. Tunia minister pan, hijeh a hi nikhat in mi khat in phone in bol in, boi, speaker tamtah kangai nai, thusei them nang sanga tamjo jong kangai nai. Chutah le, nakidemna khat mi, sermon mi a lou khat nasei hi, ipi ham mo? Koi khu nahi ham mo? Ipi a chu sermon akidem khat kasei kha ham tile, boi, mi tamtah in Pathen thu asei. En ngol a katao ve ti kaja kha hi, ati chu. En ngol a kataona pa Pathen in eiumpi tu chana Pathen kathangvah e. I mi phajou hijongle, mi kaphah ne kakipah ne chu, kalunggim namu kha lou diu. Hijeh a chu Pathen kathangvah ne hi, kalunggim namu kha be lou diu, hahsa le jongle, hitia hi um ho, mihem kahi ti chu kati lou. Kei kaboi laitah a kadinga nakap hi kanao ahin hi si, ama hung hen lang lang e. Ama hi kei noiya numei chang khat seh seh hin, agop ma gop jing ahi na hin mo hin. Tunia hi donation bol khom peh pi thei le. Tiang sunga chu ama hi president neo cha na, Kangpokpi a langa pen a hunga, midang pe jou hijongle, ama hi abahana pe akipen tai, kakian kanao nu na. Hijeh chun kei boina di jouse hi, ama hi neipoh na pe lheh jeng in na che, ai, a u nun hin pe le pan te, che, na. Hung kipe to hon nangni na. La, kipa mai ba che. Ama hi numei chang khat kinei hijeh chun, ama jah in kasei, boi, tu chunga hi gari thah hung kinei ta. He, lhaseh a nahung hi kagel in ahile, kalai na behseh in, tu chunga hi gari nakitol diu, hitia nahung lheh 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 kati. Ajeh chu keiho lah a, ka u te pasal hijat ka um lou ve hin, numei ka um pouvin, ama bou hi numei a kanei u ahi. Hijeh chun, aji jong apha in hung neo ahi, tu hin, bohun lah a pang in na. Hijeh chun, ale ache nung le kabolpeh thei poi. Gari tang chu kitol uvin nang, marup nang bol jiji phat le kile tol ji nang thao vin kati phat nang tha ji diu. Pi pei pei lou. Pi pei pei ta ho. Control khat lou. Hijeh chun, kasei nom ahi na. Hiche chu, tu chunga kanaonu kaga ti chu, ama hi gift tamcha kapeh lou, kalung nom lou ding hijeh chun. Kaga pe e, ama hin bahar a nanei hen lang, hile ti chu kaga bol nom in ta, ama hi, kei hi kaboi phat phat mo ka jing. Jua katunu Nengcha hi ji. Nengcha jong hi, pinu hin cha, tute lam man thei pen hi cha hi, aman ji ahi na. O, ama umlou ham. Jo phat ama hung lut in, tu hin gift phat nahi tan na. Kakipah lheh jeng e, Pathen phattheina bou hen. Adang ho invite kabol jouse jong nahung soh kei e na. Hijeh chun, Pathen phatthei bou hen, nang kasei mo ho chu, ana um a le jo la nahung kigel phat tange ti chu kasei nom e. O, tu hin, bu le phat hung hing ding tan. Kasei nom hichan chu hin, tin tu hin, thil present phat chu, kabepa hung nang nang na. Ha? Kei kan nang kita chu. Ale ka bia ju ram le nahung ding tu na, achaina lam o. Kei le, ka loi nahung kitho hon tai tua hi, avado ho. Ka pi ni jouse chu, kithopi ding ko ham, he si hung o. Tu hin, aunu toh hung kitho hen lang. Present neo khat khat na bolpeh thei kham kham ho kan bol diu ahi. Ngan lang kau tha thang kei koma hung ding le phan ti he. Nangin hung pe le chun phan ti. Amasapen in. Che he, che khan um na. Maicham chu ya ta lo. Che maicham to he. Pon khat Reverend Hose, Pastor Hose, tunia minister la hung panpi ama hung han na. Che hung sang peh le phan ti he. Nang hung panpi. Chuchu, tin. Hotna biang ji jiu tin a ka ti. Tin thang kan nan lang pan hin. Pu Holmang, Pu Tulhaosapu ama hung le phan ti. Pon ka silpeh nom uve. Hiche ken ka le bol jou talou ding ahi na, ka history ka nei talou. Amen. Abana hin ka hem le ka boi lai tah a na kithopi jing. Bible genthei tah a ka sim lai a, 300 cha jong kimu jou lou lai in, 100 jong kimu jou pon. Chena ama hin. Hiche hung kisilpeh utin, Pathen, abana Upa Akhup, ka u Khup, Upa Akhup ama, hung han lang aman jong. Ama jal a hi, nasatah a, ama, mana kana che thei. Pathen, ama hoi la hoi le, kan bol jouse hi hoi a i la jeng diu ahi. Abana hin, ka loipa Mangcha hung le phan te. Gampi jana, ama hi ina vahpa hi. Ka genthei a, ka tu na uma. Abana hin, U Nelal um pot dam. Um talou na. Tua hin Thangboi, Mangthinthang ama hung hen lang, ama hin. Korea ka chena le, amasapen ama na tu hi. Hijeh chun ama jal in Pathen ka thangvah in, Korea ka che thei na hi aman foundation eibolpeh e. Officer ji neilou lai e. Kipa umin Pathen ka thangvah hen lang. Chan chen inte, aban hin. Evan Helun, ka loi masapen ama, U Lun, aman, ama hung hen lang, ama jong kan silpeh nom uve. U Lun, ama hung hen lang, ka u in silpeh hen lang. Abana hin, Minthang Baite ama, di Minthang hung hen lang, Moreh a pat a aman. Ina pai pi jing. Tua ka che kit i boipi na le, air condition a i gisa ina lai mai. Ama jong hi upa ko hi. Amen. Pu Khailam hi hung lou na. Pa Hendal hung lou. Ai piang la ba ne. Chunu media pa, loipa Lulun hung le phante. Ama hi, tu chunga camera ho jouse, ka loi lui jong ahin, ama hin. Ima jouse i mopoh pi a, amen jong um ding hi la na hita chu. Kei na hung ding. Lulun Bethel ahin, ama hin. Chunu tuni video coverage na ipi jong le aman i bolpi u ahi ti chu ka ga sei lou nom in. Chutah le Pa Janglen, Janglen ka loipa hung le phante. Pathen thusei a ka che khom masat pen pi pa hi tua hin na. Ama hi Voluntary evangelist a ka vakhompi masat pen pa hi. Gollhang Mangneo, hung le phante, ama hi lhagao a ka naopa mong mong ahi. Ama hi nahet in kumpi naosa Reverend Thintang na, ama chate ho ahi. Ama hi ilungngai lungset jing e. Ama hi, tina. Pa Lunjago, het ke ken Gogo, Hego hung le phante. Ama hi Keithelmanbi Solam Baptist Church a het ke ken pu, Kangpokpi lang KBC gampi number ijat le ama pu ahi. Ama hi lhagao a ka cha ahi. Kipa me. Abana hin, ka bepa Minthang hung le phante. Ka bepa Minthang. Ka bepa hi aphal dan dan hi jing lou hi. Liang dat dat jing hi. Ka tupu lou, ka u Nehthang hung le phante. Ngam lou le ka van ka ngam. Ning cha, ha si khat bep ngam lou ham. Khat bep bep ngam lou. Ka u Nehthang jong ama hi ka tupu lou ahi. Mai ka tu la khang pen na he. Abana hin ka u Lianthang hung le phante. Chasa Binglau Thangboi ama hung intin, pasal ho kan silpiu he, boy si, bial ki man ni hon ka silpiu tai. Abana ho hi, Lhingboi an silpiu tai. Tu hin ka u Thathang. Ka u Thathang heu nang na kila. Ka u ngai, ni na man ja ka u le thang ma ma ni. Zo la ni na kila ni. Ka u Thathang kan silpi, ka u ni na support na. Na, ko kha je chan hin, ka u le len. Hung le phante, ka u khan mun la na foreign a hung le ke. Abana hin, khat hung le phante, ka u Lianmang, hung le phante, ka u Lianmang a pon khat ka silpi nom uve. Kipa umin hichan chu hintin. Imacha kabolpeh jou pouvin hiche tuni kum 28 channa Pathen na Gospel Journey Pathen in eipui a kahung pana chan chu hintin. Sopi u le naote ho silpeh thei abon ahi thou ve jongle select kan bol a kan bol ahi. Tuhin kadei penpen, ka it penpen, athi ding ka it pen kanun. Ama hi sum adei in na, chalonna dingin sum kana gapi. Kanun adei pen hi sum le pai, sum ahin, thil dang pon pe hoitah chu nung chu kipa lou ding, sum na pe ding kipa. Ama jal a hi tuna hi fighting, fighting kati thei. Aban hin kapa hung le phante. Kapa hi, ama hi phun lei a um mi ahi. Pe hi jong le hen ko lou ahi ba. Sum ipi kitup chat jeng kanu hi ipi jong ni le tui bong a kachai. Lou jo. Jong le kipa min na. Aban hin Nengcha, katunu Nengcha, katunu hung o. Nengchan punin vachoi lai sa te. Ama hi api apu te kana kap thei mi ahi, mi pon tho ahi, mi phun lou ahi. Tute chi jong le adang ho hi, Muntina akimang thei nau hi, fel thei u thou nau hi ama hin. Api ka um lou kah le ha kithopi loi ahi jeh chun. Ama hi la sa jeh a kipa man ka pi a. Hichan chu ka sei lou nom tin Pathen in phatthei boh in tin. Ajo le nu niam ban Jesu nei ka nom jo ti ma chu i sa la tu le ti chu ka di se. Ka kipah hichan chu tante Pathen thangvah in na. Tuin, he in sopi hon nang phat in thum uvin na. Ita le ko lang chang in la hin, ita le pa le mang hin. Amaho chang chung kila diu hin, ahin tua chu pha, hichu i chang ka ko masang pen ma hon kigin na na nei hin tin, nu nem boi kung sai ama in, pa sai lai sa te hin tin chu tin la mo to ban ban in ko te. Tuni hi, inei lungset uvin, ka pu pa uvin, thina in tohna kum 28 alhinna te ho. Hichan geiya kipana maicham, thangvahna maicham asem thei jeh in, kei le ka insung miten jong ka kipapi uvin, pon kisilpi hen lang hijongle asil jing lou ding ahi jeh in, a insung uva aman jing thei ding tin, kei le ka insung miten lhing in, hiche hi kahin pe nom. Tuni hi Pathen thangvahna maicham sei nikho chule kin thusim sei nikho tabang ahi jeh in ken jong, chomcha khat kahin sei nom in. Ajeh chu Pathen in amanchah mi ho hi aga in akihe in, a Pathen natohna hi, ka lungmonpi lheh jing uvin kei le ka insung mite hon jong. Ajeh chu ama hinkho hin akihe mama jing in. Pathen natoh ahin, aji acha angailut keu hilouvin. Asopi, aunau chule, anu apa ngailut te ho hi kave in ahile. Mihem a chun perfect na hi chamkimna aumpon jongle ama hi ichan gei ham khat in alhing jou e Pathen natong ding hi, hi kamudoh in. Anu apa hi angailu mama jing in kei dingin kapute ahiuvin, Songthat te hi kapute mong mong ahiuvin. Chule aloinu hi, ka unu cha, ka u tahpen cha hung hi jeh in kachanu hi kit in. Hijeh a hi ama hi mi nem e ti ji hi jongle ama hi, acha ling tabang khat toh kicheng in jo ahin sei bang in. Kei dinga jong kapu ahin, kasanga hatah a tah ahin jongle ama ajinu jal a chu jana ahen nem e ti ji hin, kei jong hepu kit kati ji hin, tia hi kakikou to jiu ahin. Anu apa ngailut le asopite ho angailut bang bang in aji acha ahom thoina ngailu in. Hichepa hi mi jousen kibol theilou, mi jousen abol theilou ahin. Kingailu tah a, numei keu ahipoi, jinei hi, pasal le numei hi ania jinei khom hiuvin. Anung ama phatecha a sugom thei mipa ahipa hi. Hiche hi Pathen natong dingin ahinge katina nomtah khat chu ahin, tonung kasa in, chujongle, Lhingboi jong hin, asanga hatah tah hijongle, eineipu hin jal in nasatah in support eibol in ahile, kachanu chunga jong Pakai min in kipa thu kahin sei. pen in Pa Lenkhomang hin tin, abana Golamthang Minlal hin tin, abana Hegin sopi ho ti ding hin tin, abana Hemin. Ti chung ni chol pan. Ka kipah lheh jengin, phat kichai nunga hung kiding khai jeng, kiphat lam hung lheh jengin. Ai mi jong le nil peh thei lou, nil phat jong helou, kipana program hi jin, mipi hon hetthem diu. Tahsan amin, tuni, hegin, apa, hegin, hetama Pathen choisangna program abon hin, kipapi um lheh jengin, ama jong pon kasilpi am kati lai jin, ama jong kei in silpi nei. Ka kiphat lam lheh jengin, ipi jongle. Ama in, sei ding tampi na la phat chaisa nung ahi jeh a chu ipi sei ding tam ka le. Ama hin, Pathen na an tone hin, a gentheina ho, ka kihe jing le vang ima ni kihoupi jou poi. Ama ka lungdon lai tan na pang e ti vang a kei helou kei. Ahivangin ka kitepna hi, mihon sepai ngol le tiu, sepai ngol na khat jong kinei thou hinante. Sepai ngol ho lah a kei ngol dehset dan kei. Hichu ka loi jouse, ka sepai pangkhompi hon ahung pension jongle building khat beh neo jongle building khat le phailei khat kei ni. Kei chu kahung khol, ka pension chu imacha kanei lou. Ahivang katohdoh khat vang chu kahen. Ka kitepna tampi kabol in. Kashmir kam lai uvin Pathen koma kihahsel kitepna khat kana nei chu seina sao ding ahi. Man tampi kasei tan. Arunachal kam jou kaga posting chan uva la quota kaga lhung. Achu Pathen in ei chu la Bible kimana mission field a kilut thei lou ahi jeh chun Pathen natoh ding tia kakigel jing lai hin. Emmanuel Bible Institute a Doctor Khaigin ho, Doctor Lamboi ho loi ana um uvin. Amani chu sopi hina jal in kakihe uvin. Khatvei ni kakimu uva le amani chu course achai hon tan akot hon in. Amani dalhah nunga pat Emmanuel Bible Institute a kei chu a guardian dan in kaum doh tan. North East a, Mizoram, Manipur, Nagaland, Assam dunga student tamtah ho chu ana Assam jongle eihung kou jeng u, hospital a um jongle eihung kou jeng u. Kache lou uva le lou le kha chan chu vai hol lou jeng u. Doctor hi che che ti jeng u chu ei sepai khat chu lou tam lou ahi. Ahivanga chu ti chu nang kikimang in Bible jil jouse ei sopi sopi lou ti um hi pau Mizo, Naga ti um dimset in. I sopi ho sa lang ni Mizo langa ho ni lou pela dimset in. Hiti chun tei ngam ngam na hung kitong in Pathen na ti dan in. Tuhin tampi lolhinna nei aumin, kakipah lheh jengin, amaho toh kakimu a, mun khat a speaker a hung pan uva, mun khat a khompi lentah tah speaker a hung pang ho, eina kithopi ho chu le, ei jong, lungthim tah in kakipah lheh jengin. Ka sepai pan chu ahivang kasei chu, imacha in kalhut pon, ahivang khatvei chuti kahung in, lha ni chuti kahung in, acha, thinglhang acha, 30 le vohcha khat eikitha. Chuche, lha ni sunga acha, thinglhang acha 30 kanei. Abana, tua Pastor Daniel, tuna ECA Pastor hin lai, ama, aum tapon apa hin. Pastor Daniel ipi nasei tadem ti hetalou, apa hin akho a kache le vohcha, lenpi tah khat eitha peh. Pamai kasa le, jeng kei le vohsa kia le thei lou na. Kaneh chu pao khat jong hilou ding hin ama amin a vohcha khat eitha peh jeng u chu. Hitabang chu hin ahivanga. Hegin hi, hitabang a chu kana panpi kha pon. Ahin ama hin tomna tah a ala a. Pathen bon jing puma na hichan a toh hi kapachat lheh jeng in ahile. Tunin ka inkon kahung jou tapouvin, kanouvin. Na insilpi, kahin reception a kadalhah dem pat le, na insilpi mong mong ding ati. Tua hichan kum 28 na toh hi, akeh khat val hi, agul han in tua toh hin. Tua pat na hi, Thingboi toh, iti ham a kum sot pen toh khom ahitan, aban hi, anu ko hana, pon tho ta an toh pe ham na dingin. Ken anu ko hanin, ahung din khom hana kasilpi khom nom e, loupi tah in. Che ama nin silpi chu ahipoi, in a pat na silpi ding mong mong. Kipah me, kipah me. Kakipah e. Thusei them chu kahi poi. Hijongle, kakipana jal a chu, kahung dingdoh ahi. Keiho phat hung masa henlang le chun, jo a chu, pahboi o toh thusei chu kop le, kei chun phat them kana ti hijongle, hung khel tu tah jeh chun khoh poi. Hijongle, kogin tuchan geiya Pathen in damna hin pe in, chang khat chang ni jong kasei nom in. Ama hi tuni hi kipa thusei na hi jeh chun, ama kipapina a, kei chang khat chang ni kasei nom in, ama hi Pathen in akouna a hi hangsan tah a che jing mi ahi. Hoilai hijongle, hahsa le jongle, gam hahsa henlang, tekah a bang khat in Burma lang ahiloule, Assam gam ahiloule, hoilai mun hijongle, achena chan a hi Pathen in aumpi jing in. Chule, achena chan hi Pathen in lhagao mang avetsah jing ahile, chea chu kei kakipa behseh jeh a chu, chang khat chang ni jongle sei ni ta chu kahung dingdoh ahi. Chule, ken jong ama teni a kon hin, ama teni nupa a kon hin, thil tamtah kajildoh in, taona a kon, ahiloule taona a pan ding dan, ahiloule thil ijakai hi, ahiloule lhagao le tahsa eitilkhou jing ahi jeh hin a chu, kipa thu seithei hijongle, kahung dingdoh ahi ti chu mipi ho koma kahin sei nom in tin tuhin, kogin hung dingdoh in tin, a inneipi toh chepa u hi, hin opi hung katin, jou phat le, present khat toh kapo nom in, chuchu kei phat chen hung tante, hung ding mano. Ba. Abana ti ho. Nahung lou va le ka ding ding tai. Kong ti lou va la chu. Ka min hung kiphon a cha chaina pen in ka pang in, abana ho hung lou jin hin la pai jing kate. Kei le ka loinun jong kipana jal in thilpha neocha khat ka bol nom hon in. Conduct pan, phat jong kino ta in la sao pen ati le, houlim jong in sem da jing kate, houlim thim jong akhi pon ei pen le ka loinun hung dingdoh in lang. Ka u teni hi, kum khat kum ni masanga pat a hi kithopi ding, khat veve a chung hon a thilpha bol ding ti hi ka loinu toh kana kihou jing hon in hijongle, tuchan in kana boldoh hon in, tuni hi keini jong ka boldoh hon lou va hile, keini kisan kihoi lou dinga ka um hon jeh in, tuni keini a dingin jong kipa um tah phat khat ahung hi jeh in, ka loinu chu hung in lang. Ka u teni pon khat bou ahi in hiche hin silpeh hon in kating chule, jan hi nikhon ka u ama tai ni hung tem in, gari thah alan doh thu ho jong asei in, hijeh chun kipana jal in, a gari thah lopna tabom in, sum lam themkhat kahin pe nom hon in. Hiche a thao ana kithun ding, Pathen natohna phatah a ana lhai ding ti hi, achaina ka gasei nom inte, kakipah e. Kakipah e, kipah chu chu jong. Angan tet tet kinga hin. Kiang kakipah in, Thingboi in he kin ahi. Adeh sang in he kin ahi, tu sanga, masanga ana toh sang le, ana tohna sanga tong le che ding le, pan la che ding in ken jong phatthei kaboh in, pon khat kakipana jal in sei kate. Phat, mi phat chu hilou ahile kiphatlam ding, tua ava kimang kai pi kiphatlam ding, kei jong ding. Ahinla program hung kigon chu ali channa kahi ham kati le, athum channa hung ding pan, achaina kahi anti le kadih min tung le ti. Keiho hile, hegin sopi ho phat chu kahi. Kei hi kahile, kei le Hesi hi agam diu tah Kangpokpi lang kana chu man jeh in. Sopi u le nao ho lungset kachan jeh in tuni keini bou hall sunga kahung tou lhon. Adang ho se hi Ursalong kuma langa khu jo teng le ina kimaitopi diu ahi. Kipah e, kipah e, Pathen thangvah. Kakipah e. Hung tha. Nana, tuchan geiya, pon tah a pan kei uvin, keiho insung mi jong kakipah lheh jeng uvin, insung mi sagi khe, thakhel a kan sil ti ding. Ai, kipanpi jeng e. Kha kinoi o. Avannei phat na hi discipline lungdong tah a kichat lou jing hi. Kakipah in ka u. Pakai le ngamna atohna. Chubang a hahsa tah a na atoh lai a chu, hoilai a kium ham ti chu kalungthim nasatah in atongkai. Kakipah mama jengin, tu sanga, hoijo le hahjo a, Pakai le ngamna atohna dingin, kei le ka un jong ko kan se pi on. Kei jong, mi mo ta ka, amaho, ka u te ho lah hin numei tang khat cheh cheh kahi. Amaho hin, ka nao te ho lah hin ngailu hin, ka u te ho lah ngailu hin. Ahile kei kakipah, kakipah vang chun, keima a kona hi ima a um thei pon. Ahin, ya ni nan chu tua hi, ka mo le ka cha se hi lou na neo pen khun. Henu hi ti ahi, iti hi he lhon ni. Kei jong kakipah in. Kakipana thu chu, he hin hi, Pathen lungsetna hung kitan hen lang. Aban, aban in, Pathen in phatthei hin boh hen lang, insung a jong. Pathen in phatthei hin boh hen lang. Acheuva na a jong Pathen in ting hin hen lang. Honpi hen ti chu kan sei nom in. Tuni he hin, hi, a Pathen natohna hi asot mama in. Ahinla, imacha pi lou lou, sum le pai jong kipe lou lou, imacha jong nei lou lou, lungchang khat cha jong nehsah lou lou ti. Aman, Pathen na kam hen, ti kan Pathen na kam hen. Okay. Tuni hi, kahi ta bou hi achu ni le. Pathen natoh hi, gentheina a lou, kitong lou lou lou, mu lou lou ti. Kei jong mi sena kana la he. Kei jong, ichan chunga lung oi ding ahi, ti hi. Kakigel lou ni. Tun la thu sena, tun a gentheina ho ni sei tu. Genthei chu genthei, Pathen in phatthei hin boh, Pathen in phatthei hin. Aban in phatthei hin boh te, ti. Kakipah lheh jengin, ibonchauvin kipah soh keiuvin, amasapen in, Hegin hichan a lenggam natong dinga hin deilhana ahinkho hin puipa Pathen thangvahna sangpen kahin pen, chule ama hinkho a, alhagao lam hinkho ana holphu, apalai a, iti ham Jesu Christa ana ngansi hijeng tang kate, Pastor Haosei chunga jong kipa thu kaseiyin, chule tunia ahin phondoh banga, amun amun a, aman Pathen lenggam na atohna dinga, Pathen in amun amun a lhacha angailu ana koipi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Pathen vahchoina khat isah u chun ama lungtoh ten gentheina amusoh e tin. Hegin hi tunia thusei hi Pathen lungtoh hi jeh a gentheina hijat cha toh hi jeh in. Ama lungtoh ahi ti kichepna photchena tunia ingailhah jeh uvin ama chunga kipa thu kasei in, ken jong insung mite kakipapi nau jal in, ponsil khat hin sil ing katin. Kasei nom atam in hijongle hichan chun hin ngang kati, kakipah e. Lo pe ing katin phat hung pa kina na la phat hung lo ke di. Ke pa men tuni tabang phat hung, tu Pathen thangvah in ti. Kei hi nidan mo du hin. Kei hi hiche khotol houin a kahin. Ka chairman pau, avel a lusang a chu tia, ka secretary pau ni u hin. Kei hi treasurer ka tan tia chu keima kahin lu hin. Phat jong sei sao jong kati. Anjo bang chun, achanchin ho, mi loupi ho, mi lolhin nia, thusim ho ngai a le, lolhin dinga kipan nom e. Ahivang, an bol doh ding, atoh doh ding ti pa hi, igel pa ji poi. Ama hi, kei role model khat chu ahin na, Evangelist pu hi. Ama style hi kahat pi ji hi tulai hi. Kakithem chu lai, hijeh chun keiho houbung ten jong, pon khat hin silpeh inge ti chu, ahin, tun chairman pa hung tin ama hin silpeh le, kilom jep inte. Houbung chairman pa. Kei chu sei ni a pang kahin na. Jin jong hin na. Kakipah e, chuchu, keiho ka, achai mai tan. Phat ong, kama ahin, phat ong masang kila mai tan kati, ini ngai thiam lang. Kei, kei le, Hesi chanu khat le aneu Hesi lhun na te, ate puneu kahin, chumasang chun kipa thu ne kasei nom in, tuni nikho a hitabang phat hoi phat pha eipeh uva Pa Pathen kathangvah masa in, chubana, Pathen lhacha ho tuni a hilai thina hung kimangcha ho jouse, nabonchauvin, kajanau, chule kangailutna salam kahin bol uvin. Chule, mipite ho, tunia checking lolhinna dinga hung ho jouse, naboncha chunga kipa thu kahin sei. Mi jouse chibai kabol thei lou jeh chun, kangailutnau, insung mite thalheng chibai kahin bol uve. Phat akinoh jeh chun kei jong, si kampung kating jongle, Hesi lhun na te, te kahi jeh chun, khat hin ngaipeh uvin lang. Tuni nikho hin, Hesi ate pu hi, thanom ahin la. Pu ham mu lou, genthei ahi jeh chun, athanom vang chun, ahung tapoi. Hijeh chun, kei apaneo, kei ate apaneo kahin, kei kahung a hijeh hi, insung mite jouse thalheng a, houlimna neocha in kaga hou nom ahin, kum 28 hitabang evangelist na hin tong thei a, nupa, Pathen mipa khat, Pathen lhacha khat kanei jal uvin keiho jong, kakipah uvin keiho insung se thalheng in, Hegin chunga hin kakipanau sei jou lou kahin phong in ahi. Chule, abana kasei nom chu, keiho hin, tuni nikho hi, sopi katam uvin ahinla, sopi jouse chu kahoulim thei pouvin, tuni nikho in, kanupate, Hegin chunga hin, mi jousen, ama jeh a hin kipana sangtah in kanei uvin, ahi ti chu, kahung dindoh vanga chu imacha bolpi thei, pi thei, ahilou le nehsah thei, donsah thei ima kanei pouve. Hijeng jongle, leiset hinkho um laise a, amang thei lou. Atepi ahin, chule Haoneo, Hesi loipa, anaonu loi, anaopa loinu ahin, chule kei, atepi neo ahin, amaho thum hin thil neocha cha ahin pouvin hiche chu kahin pe diu ahin, atepi teni hin thil bel neocha cha hijongle, leiset chunga min akah theilou ahilou le, mo man theilou thil, mitchanga ana kichin dingin, anupate mitchanga kichin dingin, kahin pe nom in, Thingboi le Hegin, lungset tah in hung kitoh hen lang, ti hung kisah leu chu, pa mun che. Ti chu, te ho dinga ka pha che, ka pha che. Pakai Pathen, Pathen le Pu kan nang, suni nung ken, ding ko le ve, to ho lim si chu, pa tu kan si hi. Damsel in nang, Pathen in gen ti Jesu, ni vai te pan ti ding, ha na le dam na le pi ha o. Nau hi, ha tu mu ta houlim leng nau hi, te lungset tau ti nei ding ahin, ka houlim lou ding ahi. Pathen in, Pathen in pa Pathen chun, alam ha ko hi na, le suipi hen lang, Pakai mina ka taopi na hi hen lang, kei le anu jong, un si da ka le, agen ti ahi, un ni ma la ka hon, yo hon kun. Anu le kila pi hon in ka ti. Apa neo ka hin na in. Ka lim hon ka vel hon dia, anu mu di min. Kin ko la jong, ha sa jong la hon ding ho hon kin. Keima tamtah sei ponge, Pathen in eiumpiu, tuni nikho imu uve, Pathen loupina hi bouve. Kipah e, kipah e. Phat nungnung dang nam nalai vang. Tua hi phatchaina lam dei tan, ipi jongle, Pa Lenminthang Depa in kipa thuseina ahin man ding ahin tin, chujou tengle chun kikhenna taona Upa Konthoupau aman ahin man ding ahin te. Tanong, ipiu, amasapen in Pathen ithangvah uvin. Tuni nikho, tua conduct pa chun phat sot tah na man thei tai tile kipa um khat chu ahin. Tua phat eipeh na, chun phat chun amang nai kati, bete hile in phat chom khat hung houlim kit ing kati na. Keiho insunga konin. Kei hi abepa kahin. Kakibe hon na jong hi asot nai poi. Kin ani veina hung hi pan ahin tuni ahi. Khoh tah khat chu kaloinu hi adammo ahin. Minor operation akibol in ahile. Tuni nikho ahi kaloinu hung thei poi. Hung na thei lang hile chu, mipi lah a jong ga dingdoh sah ding chu pha ahi. Abete koi ham, abete ham ti chu. Ipi jongle, damlona chu nei jeh chun bete jong hethem mama jing uvin. Program kichai chai le check up ma che kit ding kahi uvin. Hitabanga chu insung boi, ahilouleh Pathen phattheibohna ho hi akichan ji teng le, keiho insunga ding ahi, ti chu Kothathang asei dan hile, Pathen phattheibohna chapa li kanei tauvin. Atahpen pa hi kum 6 alhing naipon, chapa li kanei tauvin. Hichan geiya chu boi kahiuvin. Ipi jongle, tuni nikho hi ahung kalsong nu le pa te ho ahin, bete ho jousen, nei hetthem jing jal uvin, nangho chung cheh a kipa thu kahin sei kit ahi. Bu akihon teng le, chi le malcha akikhen thei lou bangin, kei le kabepa jong hi sottah kikhen thei louvin kana um ahin. Nupa tabang leuva min in isei u ahin. Phai a rickshaw kana tol lai in, kabepa in kel ministry a natong in, hitabanga chu kei, hung kimangcha khom peh kahi lhonin. Rickshaw katol sung jong chu kum 8 sung ahin. Kum 8 sung chu kala la, Egypt gam a kana um lai kana ti jin. Khat khat in ana sei, ana hethem ji pon hijongle. Gunal lai tah rickshaw kitol kiti chu, thil mong hilou. Kabepa thu ho jong hi, keini thu hung kibang thim diam ti ka gel lai hen. Dammo hi u leng, thil ipi ham bol thei ding, to thei ding hijongle, kithokhompi thei chan a hi kitho ding chu ahi hijongle. Dammo ve sih nai jeh chun, kaloinu hung thei pon, keima in, keiho insung thalheng in pon khat in sil ding e. Amen. Vote of thanks kichai lou lai chu. Kipa min tuni nikho agel pha lou a, kabete insunga hitabang Pathen thangvahna maicham bol dinga lom mong mong chu ahin, mi tamtah in agel a lang ngaito jongle, abol lou jong lou kabepa le insung mite hon hitabanga Pathen thangvahna phat ho aman thei jeh in, amasapen a amaho chunga kipa thu seiyuvin. Tuni nikho a hung kalsong, sah le lhang a, keiho insung, kabete insung ngailu a hung kalsong, nu le pa te ho ahin, pi le pu te ho jouse ahin, naboncha chung uva kipa thu kahin sei ahi. Gamla tahtah a tong ding khoh tahtah nei jong um hitin hijongle, tulai hi boi lai phat ahin hijongle, boi lheh jongle hiche langa phat ho nan gel khoh uva, hilai muna kabete kitna ho jouse chunga avel vel in kipa thu iseiyuvin, aban le, hiche lai decoration ho, khanglai te jong akiti chom poi, hitabanga hiche lai muna phat a decoration eibolpi ho, seat arrange eibolpi ho, hiche muna khanglai ho hin, nu le pa ho hin, hiche lai decoration eibolpi ho jouse chunga kipa thu insung mi thalheng in kaseiyuvin, hiche lai houbung, Molnomphai houbung te jong, hilai program manna dinga ani kithumna a, houbung te in jong gelkhoh tah a nei phalpeh jiuvin, houbung te chunga jong avel vel in kipa thu seiyuvin, hiche lai houbung a dinga melchih thei dinga thil khat la ding ham tia chu kana gel u le kana la man tapouvin, ipi jongle houbung lamkai lang ho, chairman ham, secretary ham khat in hung hen lang, hiche lai hin thil khat insung mite a konin kahin gong uvin, hiche hung lahpeh leu chun kipa um inte. Aban le, tunia achaina langa kasei nom u chu, hiche lai program a hung kalsong ho jouse, login, keiho insung ngailu a hung kalsong ho jouse, tunia hin bu le me tuitah a kihon ahin, hitabanga chu nelou a umlou a, ibonchauva ineh soh kei diu, ti jong hi kaseidoh nom u ahin. Tuni hin, Isei bangin, keini hi chapang chacha, insung kin le dong kipa ni, ahilou le nopsa ni a kin le dong a, ani kimang kha behseh lou kei hon jeh chun, mihem hi jeh a seikhel, seival hung um thei hin, hiche jouse jong chu Pakai mina kingaidam diu. Kasei hon dinga lom tah, kasei lou um jongle, akamol hon jeh hi asei nai tia nei gelpeh uva, hung kalsong ho jousen jong, hita chu, kipa thu asei nai tia nei gelpeh diu hi, tuni in achaina kasei doh nom in, hichan chu tante, sei kium le kingaidam te. Kikhantohna jong hintin, an kong taona jong achung kigong ding tuin, hichu hijeng intin tuin, Upa Onkhopao ama Pathen henga taona mong ding kou hepan. Kipa um e Pathen in, i program ho lolhing tah a ichaisah thei tah jeh in Pathen ithangvah uvin, Pathen koma kipa thu sei ute. Ka Pau Pathen, nalacha Paogin, nalenggolna tohna kum 28 sunga, agentheina ho, ahahsatna ho, anopsahna ho, nanga kona phatthei achanna ho, napanpina achanna ho, hiche jouse jal a, namin vahchoi ding le naloupina phongdohna dinga hitabang tohgon kum 28 sunga, nalacha natohna ho, maicham semna le hitabang program ahin gonna ahin, sa le lhanga angailut chang, ahin kokhom a program ho chomcha kahin mankhomna sung uva hin, eisuboi thei diu le eisunohpha thei diu, boina jat chom chom eilhun thei diu ho toh, neichom khat uva, ka program ho bitkeicha kachai thei ta diuvin, nakoma kipa thu seiyin, namin loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Athisan thengtah a lentah Pakai Jesu min a koma kahung tauve ahi. Amen. hoi pahsa, in jong a hoi joi, khoiju lhum pen sangin jong a lhum jo e, ka lha.